Bakuze bagatwenye umunsi gwa none ni mucikwe n'abakunda cyane byifashe bite rero akuye umunsi bakise ngo kirero sina ryako bakise Frank and PRS biko tutangiye bimeze bite byifashe bite ibazo nawe rero sasa mu gutangira tuzonye muri Nyungwe muri parike muri Nyungwe imushubati sasa hakuna rero tutangiye nawe sasa no munyonzi na munyonzi upfari kugenda kuri Matabaro muri parike sasa hakuna inyamaswa z'amako menshi agiye atandukanye isha imarage nuko dutangiye utunyamaswa batwita rhino dutungutu n'udukino yewe gadaka abana abantu mwabonye abana abantu badusuye abana abantu iyo badatabuye basuwe n'abana b'abantu muze muri abana b'abantu dore abana b'abantu b'amashinga inyamaswa zaje kuri abana b'abantu nuko dutangiye bakise Frank and PRS hata kwandura hakuno yaje hakuno afite yari gushakira ni mwishyamba muri Nyungwe kudutangiye gifasha betereye kujya filime kuturereba yaje hakuno sasa Demos ari cyo yabonye sasa natungurwa tunagatangaza uhanda kuramo imbugita beauty sasa hakuno karangani keza sasa hakuno yibino nagatangaza to you sasa wowe kweli beauty byiza cyane kabisa uragatangaza uri keza the goddess Gaia sasa hakuno hambira kwigare kuri Matabaro breathe new life ubundi bigire byo bita ubuzima bushyashya new life ubuzima bushyashya ubuzima bushya sasa hakuno hari nituramenya izina ryiwe hakurya ricyaje sasa kwandi hari ningiri iri hakuno indi ningiri ituruka hakurya sasa kuri Nuza kuri Gitorotoro ni muri parike kira mureba what are you doing here cyuko girakora cyanga I'm a chef sasa ngiye hakuno ngende umutetsi baba batagira mu gikoni same as I've done hakuno kugira shakisha hasi ndishobora kuba byaryoshye ibiryo mu gihe umuntu ari gupiga utwaka ibi ngibi bishobora kuba byaryoshye ibiryo zaza kurikira filime kugira reba who are you ayo bone sasa uri blind kigoryi ntabwo uri kurebesha amaso yawe uri mu an idiot uri gicucu kweli I'm Dolph ngiye banyita Dolph new head ranger the bush sasa hangane uhagarariye big with the best we sasa hanga sasa baba security babarinda za Nyungwe Musa gutafite hanganye sasa mfite icyangombwa badge indanga ngiye bikakora ko mukubona hangane mu ishyamba I'm arresting you for removing sasa hanganye mfite uburenganzira bwo kuba nagufunga kakanya you old scum kubera kanga winjiye mu buryo butemewe muri macyo urindara kabisa got a wakoze ibintu bitemewe license ariko kanga mfite icyangombwa kinyemerera kuba ndi hakuno people guts bamuginga sasa hakuno ari bihanga icyangombwa kigaragaza ko ugomba kuba hakuno muri iyi parike kuza amanga ngo ufite icyangombwa yaje hakuno muri parike ari nk'umutetsi oh Sunny Frank amazina bakita Sunny Frank twakita Sunny Frank bibuka ka filime kacu bakise Frank and PRS oh well frankly Sunny bite Frank kweli hakuno sasa turagazuzugura yipfunisha hakuno cyitwa icyangombwa cyiwe bamuginga bamenya bumenyi sirite people got umva wamuginga nabanyereka ikigaragaza uhuri I'm going to be hanging on my wall in my trophy room hakuno cyara musuzuguye sha kicana icyuma cy'umuzungu mukafiri kweli ansuzugura kwe bana abanyafrika kweli barasuzugura sasa na kindi cyaba yaje gusura gahinda kiwe mu mazi kibe gatata we mbega bana abantu kuno bateye nabi bana abantu bateye nabi abana b'ingende bari kuri abana b'abana impumetse y'abana b'abana sasa kirebye hakurya kiraba cyakigori cyakimyuzuye sasa kirebye hakurya bya kigori gusa turi cyakiginga cyagisekirite kado mwana wakanagira ukanabe bastard kiramutuka byo kuva batangira ko bahura ntabwo bigeze bumvikana sasa ku hano hakuno woye bamwise Frank gusa tukumvisha mwana bita PRS sasa kisa cyubo bakire hakurya kibona igare iri hutwenda cyukora kirasatira sako cyuri kije mu bikira kiza hakuno gitobora igare yewe data abana abantu kuno bayemukirana what are you doing you cyukora kirakora afata imyenda yiwe sasa mu mazi ave mu mazi buri cyo yambara karabaye avuye mu mazi sasa bamwise Franka naza hakuno sasa yambaye ubusa shaho yabunuje ari gutera imikasiro hakuno hapo bega abana abantu bateye nabi we abana abantu inyamaswa zumiwe impumetse y'abana abantu kugira hakuno sasigare dofu yari toboye you flippin' bastard cyana cyakanagira ukarabe we bastard ni umwana wakanagira ukarabe sasa abana abantu bateye nabi kweli bega abana abantu barayimukirana sasa cya dofu cyo bisa dofu cyaje hakuno kuhande bad luck people guts sasa umuginga gusasa nk'urunya amahirwe ya fake yamabi cyane bad luck amahirwe mabi a horse of mine can run on a flat where the hell is my clothes kigorye nakubaza imyenda yanjye iri he
Sasa imyenda yayifashe ryari ikigoryi imyenda yawe niyo wapanga muri kitoko cyo gushakira nayo nta myenda yawe wabona kiraseka My friend, I got nshuti yanjye mani to do the naked on the way back. uragenda ujya ahantu ho hose abaturage bose bakunda baguseka kweri ikigoryi baraguseka kweri wambaye ubusa kiraseka nta kindi nacyo kiraseka byombi biraseka ni ibigoryi You, my friend, ikigoryi umva and you my friend nawe nshuti yanjye live with a hyena. hanga uraza kuguma hanga uraza kurana n'impyisi hayina impyisi ikigoryi aje kunyura ufunguzo kweri ntabandi bukura banga nabo wamugi wambaye nanjye naguhaye n'imangwe muginga sana aramukiye kweri irashe cyane rumwako mamajenge sasa hakuno bita Frank asigaye do Frank plan imishamba bakuze mwishamba gutya sasa izi nyamaswa bazita rhino cyangwa bakimwe ingura uki wacu ni ingura ndabazi ibintu by'inyamaswa nuko gusa icyo nzi bazita rhino izi nyamaswa muri zingizi bazita rhino yeah sasa ku hane disi harabakoze disi ubugeni harabakoze ubukwe yeah bagiye muri nyungu disi gukorera yo bukwe ntago ari ngombwa gutumira abantu benshi wajye no muri nyungu ukora mariage sasa bari hakuno hari icyo bumvisha hakurya karabaye kumbe cyawe katata we parikingi bambi The apple tree. karabaye kumbe abari hakuno bagira ngo hanga hasasaje igisazi dore igisazi we zana hakuno mpfikire nuze pfikira akabanda sasa atwikira akabanda sasa bamwise Frank atwikira akabanda Frank atwikira amanda yanjye njeri ibi ni ibice bimbayeho kibidata mbega abana b'abantu I know. mwihangane sasa kwa ni Padre 5000 yaje kubahumuriza mwihangane buriya numubatizo uranabatishwe turi hakuno disi cya kadahumeka yaza ko mamashyi urebe kadahumeka yakuno disi turi kadahumeka ko mamashyi kadahumeka filime hakuno ayuwe data we nakindi cyabaye turacyari muri nyungwe sasa tuve ku rundi ruhande twe hakuno hari majyangwe hari hari majyangwe hari dore majyangwe aje ku ruhande turi majyangwe b'amashenge sasa haje DJ Kazungu dore DJ Kazungu sasa DJ Kazungu hakuno n'ibyo yazanye do yewe bikanguka boss kumbe sasa DJ Kazungu afaye guhaha DJ Kazungu dore ibyo yazanye hakuno ku ruhande sasa do yazanye ikibeba cyapfuye napfuye we dore ikibeba cyapfuye hakuno sasa nagaragara yabonye nko kuyiwe kumbe sasa kuno ibiti bijamera ngo wa mwana sasa hakuno majyangu hari icyo yazanye hakuno majyangu uri hakuno bayise DJ Kazungu sasa hakuno hanga yimbwizanye izanye imbeba hanga ai ni fiti inzozi nziza ni kurota inzozi nziza bana nyangasa none inzozi zanjye ziragiye we inzozi zanjye ziragiye karota gadisi bamashe akabeba kanje sasa umukecuru hakuno disi we mukandori disi we hakuno disi nakabeba nagakunda cyane nakabeba kabuze bad dog imbwa mbi gusa kabeba kanje mbega impumuro nziza kabeba kanje ni mukandori sasa ni bwatsi hakuno gari ya moshari sasa ni mwijoro sasa gari ya moshi sasa kugenda abarimo mutezi utekera abakiri abarimo abahereza icyo kurya kumbe sasa umutezi urimo wibuka twatangira filime mu ishyamba bamwise Frank ngo n'umutenzi sasa hakuno bashiramo ibirunga gashiramo zatanga bizi ibitungura agapiga no muhanga cyane birahanga hawe no muhanga ari umuntu wagira impano yiwe afata cyakuri tuzira imikatire sasa ku ruhande dore imikatire no umutetsi sasa hakuno hanga uri hakuno ateka abakiriye bose bakemba sasa hakuno amurangira intebe sasa amurangira intebe hari abakiriya bakeneye ko bahura nawe bakeneye gura n'umutetsi uteka ibiryo biri hakuno bashaka gura nanjye ntagatangaza sasa kivuyikije gura n'abakiriya kirateka abakiriya bakemera bakagitumira ngo bahure nacyo filime na hakuno zigorigeze hakuno kurani cheers barakemera cyane bakise Frank sasa hakuno Is it a word of praise? Yes. sasa hanga ku ruhande ukeneye gura na Frank yego Then you may speak. This is the wonderful sasa hakuno batangira ko bagana hakuno yanga kirateka abantu bose bakemera bakayanika Sunny Frank at your service. ya mazina yanjye banyita Sun Frank niyo mazina yanjye Sun Frank Frank by name, Frank by nature. sasa hanga hakuno ni imano kimwe n'izimano gitangira gushura umubindo ku mugore w'abandi sasa Filipo arareba kibona gitangiye gutereta umugore wanjye There's no Jera in there. sasa iri hakuno iyi ngiyi ntabwo bayita Jerry kigorye gushura umubindo ku mugore wanjye Also tastes. amagihingabo Pironi Filipo sasa atangira kuba yafuha utereta umugore Out in my cooking. I can taste kigorye ahangaha your tekere yiwe Trust me. mwana nyanga mfite kuba nasuzuma hakuno imitekere yawe Are you looking for a smack? Is it here? dore hakuno gitangira gutobanga ibiryo rimwe ikigorye mamashe wa kigorye kumbe sasa Filipo asunika ikigorye hakuno sasa umuriro sasa uri gutangira kwaka sasa gifata wisiki kwicara hakuno ni nka kanyanga iyo ni nka essence
kugera hakuno dore ngo sasa murateza akajagari hakuno mu mbari muri gare ya moshi niguza wa mutabara ikigoryi utanyegera jya kure yanjye kumbe ikigoryi sasa kiguye hejuru turapfuye sasa Philippe ikigoryi kigira umugore San Frank haruwaje ni boss ikigoryi nakwirukanye ikigoryi umuriro hakuno sasa cyakiri gushya barakirukanye amashinyi yewe ndi gushya yakoraga hakuno muri gare ya moshi sasa ni bwatse ku ruhande tuvuye kuri Frank tuvuye kuri Majyangwa yeah kuri Majyangwa hakuno bayisidije kazungu yeah Rhino kumbe sasa hakurya disipline yaje ku ruhande yabonye ka Rhino hakurya Rhino ni mura bino kam tebuka ka Rhino crash ku ruhande kurya filime. Hello Rhino, you are beautiful. Aturi mwiza cyane, you are beautiful. Do you want to scratchy? Ese urashaka ngushima mwagaza kaze mwagaze sha ngukore ngirya abakobwa b'ikige babakora hakuno sasa ku ruhande Rhino itangira kujya mu mafiringi do Rhino hakuno kibika datawe shema neza sema nepfiri yamanukayo atangira kugashimanika Rhino back is Rhino nagahura imvubu cyangwa nimbura bano muzibire by'inyamaswa mujye mutubwira giconze nuko hakuno bakita Rhino sasa hakurya umukobwa waciyeho sasa no security afungura umuryango sasa imodoka ari gufungurira Hello Beauty bita mukobwa mwiza cyuki bita Jean Pierre kumbe sasa karakora bakize Pierre kumbe sasa niko Pierre sasa rangaye hakuno Don't get brave! hakuno sasa Rhino kare hakuno kagira ubwa kanirukanga kira kuno yaba cyana gito yobesha You go home! tayi wanyu ukitwe n'uburo tayi wanyu cyangwa kimwe cya Rhino uzakicira hakuno kaza hakuno gasura muri parike gasura inyamaswa Lion dog me! gaturiye hakuno inyamaswa cyangwa mu kimwe cyo kibwa cyawe tukiri baje baga hakuno cyangwa ruhande sasa cya What home? mana nyagasani rinete zanye ziri Oh, dog me! nemugatinye gasubye gato cyane mugati And you! Where are my glasses? mana nyagasani rinete zanye ziri my glasses You what? where's my glasses rinete zanye ziri Home! sasa rinete ziburi hakuno tasije tafita rinete nagareba rinete za amaso ko bigaragara byo kiri hakuno we arwaye amaso Donkey. yeah Beauty, he's just a mean sasa hakuno Beauty yeah wina ribiri kiwe ikibi ni cyane gonna grow up and be a sasa hakuno Rhino nimugire ikibazo nata ntacyo muzaba yeah sasa hakuno ni mura nyinshi ni inyamaswa nyinshi zigiye zitandukanye ziri hakuno muri parike yeah ni muri Afurika y'Epfo impara n'imparage ubu ni inyamaswa ni ikintu kiba gitatse igihugu cyane Mr. Frank! yakuba Frank Mr. Frank 1 week you've been... sasa hanga cyumweru kimara usuva ku kazi bana sasa kire cyabonye akazi kuri hande ngwere kanga akazi ngo Money? sasa hakuno cyaje gusaba hande ana akazi gibakitse San Frank sasa hakuno fati parato hakuno dore ngo sasa kirameni parato hakuno ni parato sasa ya mucecuru bazimaka mucecuru bazimaka From now on! bazimaka kubita umuntu sasa ku ruhande mucecuru bazimaka nisho umuntu kweri nisho umuntu Where you come from? ha Where you come from? kigoryi umuntu uturukaye where you come from uturukaye kigoryi I was safe from the Shongololo. sasa hakuno ngo gituka muri za shangorora mu buce bwaho ngabwo kigoryi ubundi ntago wakabikora hanga wose amasana wakabaye wose hanga mu bwiherero bw'abantu kigoryi gusa sasa ubundi bavuga yuko umugore wameze ubwanwa aba afite amagambo menshi nk'ay'abagabo iyo nguyu muciye ubwanwa amagambo arashira hakuno umugore yameze ubwanwa yewe kigoryi gipfura ubwanwa bwande karabaye Let's racket with these babies. sasa hakuno ubu bwanwa buje yapfuye kigoryi ngo muri hamagara ababoss ba bodyguard hamagara ababoss hakuno kuri pati kigoryi hakuno muvane kigoryi hakuno kigoryi bagisoye hakuno kibe gatatu bari kigiba mashaba Good! fata no kumuhumetse Exterminate! kigoryi gusa hakuno hanga Poison. mukamuhari hari ba mukamuhari hari ukuntu umuntu anyakirwa shaho sasa cyaranyakiwe ku ruhande bakire San Frank hari ukuntu umuntu ahekana n'ibibazo shaho ugasanga umuntu yabaye yabwira ibibazo ngo mpeka nguheke sasa ku ruhande Fearless ari hakuno ku ruhande ntabwoba Fearless ntabwoba hari hakuno yabonye imodoka iri hakuno hakurikiye imodoka igihe hakurya hagiye gushungira abantu benshi hari abantu benshi bashungereye we n'amajyangwa yiwe bajye kuri mbere sasa ageze hakuno imodoka ni nyinshi ziri hakuno muri parike turi kumwe arinjira midani yije mu ruhande bamwise Fearless ntabwoba kuza ku ruhande n'amajyangwa yaje kurikiye
ntaramenye ibijya mbere kumba ageze gutya ku ruhande yabonye nyina wa Rhino ye Rhino nini nkuru iri hasi Rhino iri hasi bayirashe yakomeretse abari hakuno nabo hasigaye ka Rhino gatoya umwana yararize yazikundaga cyane yazaga muri parike kari hakuno gasigari kamwe kabanaga na nyina kwifata byaranze atangira kuba yarira Fearless kana agafilime kacu bakitse Frank and Fearless Rhino kari hakuno kandagiye kuba karira uri hakuno kwifata byaranze Rhino ipfushije nyina isigaye ari imwe yo bite kuko yagana byaranze atangira kurira yo bega gahina ni bwateze ku ruhande. Excuse me, sir. Sasu nyihanganire. Could I have a look at the classifieds? Sasa kuna kile kuba amenya sasa ibinyamakuru bishyashya byasohotse washaka kuba yabona sasa nebara amatangazo yabonaho kwa kuri kuna abantu baje z'amatangazo abantu bakeneye abakozi bakeneye ko sasa turagasuzugura ifata ibinyamakuru fata biri hakuno nyine y'umukoro andi kinyamakuru kimwe akeneye kubona ikinyamakuru cyamereje akazi sasa za hakuno ku ruhande abo bakeneye akazi ahantu hose yakoraga hose bagiye bamwirukana ni nyiri nyatsi ageze hose baramwirukana sasa hakuno hari ahantu bakeneye umukozi w'umutetsi ukora mu gikoni utega upiga ibyo kurya umva ya dress ndayijyana kwene hakuno sasa cyabonye dress sasa ruwaje rira hakuno sasa haje kwa Mukamuhari Picky for you. hakuno sasa hakuno majyangwa hakuno bakaze icyo kurya. And now, Fearless, why you cry? Fearless, kuchaka kanyuri kurira niye mpamvu uri kurira. That'll make you frightened? Can I have my good friendship, please? No, hello, Mrs. Manny? No big smile? I'm sorry, Mrs. Manny. Sasa wihangane kurande Disa ari kurira kubera ko Rhino yapfuye. Killed Rhino's mommy. Mama yayo yapfuye. Mama Rhino. Baby Rhino. Sasa Rhino yapfushije nyina. Rhino yapfushije mami yayo. Mami yayo yapfuye. Why do they do that? Ese kuki bakora ibintu nkabiriya? People think that abantu burya batekeza yuko Rhino bazikura amahembe yazo bakayagurisha ariko abantu batekeza bakura amafaranga menshi. Amahembe yazo abahenze cyane rero baragenda bakazica bagakura amahembe yazo bakajya kuyagurisha. Tricks nothing. It's mumbo jumbo. Mumbo jumbo. Yeah. Yamuhaye mama jambo ni mama jambo sinzi. Ni muri bibyibaba. Ni sa mama jambo. Walk on. Sasa cyana gito. Zara ino hakuno barazikata amahembe bakajya kuyagurisha. Sasa mwihangane gato cyane. You cockroach. Why are you still alive? Kigoryi kuki kiri muzima kuko rote ni nk'ikigoryi. Yewe kiramukanga yewe ndakurya. I got ndakurya to use your phone. Ngomba gukoresha telefone yawe. You owe me 300. Ndima amafaranga hakuno. Old water. Hakuno sasa barayikishyura. Ni magana 2. Off Cambodia to crack magana 3 nuko hapo. Sasa ari hakuno. to kill thousands of rhinos. Sasa hakuno ngo zawe nazo komeza kuba zakwitwa. Number one destiny. Ambassador atagiye kubagira ikintu cyo kuba bivugaho. Ambassador kandi sasa biri kuba byaca kuri televiziyo. Cambodia. Where is Cambodia? Sasa ndibaza Namibia. Nihe muri Namibia. To China, turn right when you Sasa hakuno atagiye kwa murangira ahantu bavuze muri televiziyo kwa Ambassador. there. Hello, is that Cyril? Yeah, I'm phoning Sasa hakuno gitangira. about the position at Sasa hanganye mutene nyamatezani Franka. Shit. Yewe n'umuhanga cyane mu guteka twaje dutegera hangaye abantu benshi. Gitangira kuvuga ibintu byacu. about me. Inomero cyabonye aderesi cyane cyo cyabonye akazi. Frank. Cyasa ni Frank. Niyo mazina yake. Now the Cambodian Sasa hakuno ambassador, muri Namibia. Mr. Twing. Sir, Cambodia is the world's Sasa hanga batumiye ambassador largest consumer of wo rhino muri Namibia. Namibia. horns. Which is why we are hosting Sasa hakuno abantu benshi muri make abahigi baza bakica bakica za Rhino bakagurisha amahembe yazo. Ubu tugiye kuba twabakurikira tugiye kuba twashira imbaraga nyinshi. Ambassador. Na ambassador. Sasa kari hakuno kapushije za Rhino z'inshuti zako. Office Victoria Yeah. days from now. You won't regret this. Yeah. Kurane sasa kibonye akazi cyene gikoreye interview kibonaka kigize gutya gifata umweyo sasa kuri Mukamuhari mu mutwe Mukamuhari yica umuntu tu akazi kabonetse ngiye gukora interview sasa ku ruhande ngo sasa Mukamuhari navuga kuri rumwe Not forever. I can't. kigoryi
ntago nzongera kuza kuba nakora igihe cyose ntago uzongera kwabaho 5. ngiye kubara inshuro zigera kuri 5 You can't count to umva 2. ntago wabara kwere ngo uhite urasa Right. 1. rimwe gatanu 1 prime aho ugira ngo abane inshuro 5 kumbe sasa mumwititse bako kigo ryakora It's so chill. kigo ryakora kurane cyapfuye cyaje kwicara hano n'icyamanganye nabyo mahanganye nabyo yaje kwicara hako She's scary. yewe arankanze kweri uriya mucecuru kweri mukamuhara arankanze Rubbish. umwanda rubbish I'm not scared of anyone. umva njye nta muntu n'umwe nyaninye I wish I could be brave like you. nanjye nshaka kugira umutima ukomeye nk'uwawe nanjye nkaba intwari nkawe Yes, sir. yego kana gatoya sa kanya kubaho Go to Victoria and I'm uba kagiye kujya muri Victoria gonna tell them ibyo muri Namboria you give me this job ubundi sasa nahita mbona y'akazi or else. Yeah. I'm gonna get to Nambodia. nanjye ngiye gutajya muri Namboria I'm gonna tell the president, you stop poaching rhino or sasa hakuno ngenda mbwiye president ahagarike bari abantu baza bakica za rhino Good man, do it. yeah. sasa kwa nakigiye ko bashyajya muri Namboria do you really think the president will listen to me? ese uratekereza ko president azanyumva Go away, kid. kana gato jya kure yanjye gwawe kid jya kure yanjye Oh, Okay. sawa none ukana gato tuganire Maybe not the president, but the ambassador, that guy you saw on TV. mba mwana ubundi ntabwo urajya kureba president urajya kureba ambassador wandi twarebaga mu kanya kuri televiziyo wacaka kuri televiziyo kuri TV what's an ambassador? ubundi se ambassador ni iki ambassador Ambassador is like ubundi ambassador is like a ameze restaurant. nk'umuntu uri muri restaurant The chef is umutetsi the president, utekera perezida and ubundi nice to people. cyaramutuburiye nimi ntabwo kize neza Is an ambassador. uwo niwe ambassador All these tables. none sasa nabikora guteza kuvuga ngo urudunye mbone na ambassador All over the show, like you heard. Victoria. bisa nkaho sasa kurane bisa nkaho muri Victoria Where? That's where you're going. And reka sasa tujyarayo I can come with you. reka nze kuza kugera nawe muri Victoria Not in a million, Kana gatanu urumva ntabwo byapfa gushoboka kujya muri bisa amafaranga menshi billion years. nta mafaranga mwana kujya muri visa Victoria nta mafaranga menshi cyane I'm scared to go by myself. Crimea River. I have enough money to go. I just umva mfite amafaranga sasa kwa niwe ntabwo yajya wenyine akeneye kuba yazana amafaranga menshi cyane Billion Yeah. years. I'm scared to go by myself. umva mfite ubwoba kuba nagenda njyenyine Crimea River. I have enough money to go. I just need someone to take care of me. rero mfite amafaranga ahagije ahubwo nyine undi muntu wamfasha kugira ngo azanyiteho angezeyo cyumva ko afite amafaranga amafaranga abantu babaye gafaranga Yes. mfite amafaranga ahagije kana gato Come, I'll show you. umva ngwino mwereka amafaranga hakuno come on show you mwereka amafaranga hakuno ugakurayo amafaranga ni ku muhanda bakurikishijemo kumbe ni urukurutu rumeze nka zahabu This is a Krugerrand. imana iyi niba yita Krugerrand Where'd you get it? My wayibonye gute daddy left it for me. sasa data yarapfuye ansigira iyo Krugerrand It's all I have. But I would give it all igihe cyose nahoze nyifite if I can save the rhinos. niteguye kugira ngo nzayihereze umuntu uzamfasha kugira ngo uzatabare rhinos umuntu uzatabara rhinos icyo giciro nzakimuhereza Listen to my word. kana gato rero nyumva sasa abantu bafite amafaranga Me, Frank. ngiye sasa banyita Sonny Frank Big fan of rhinos. sasa nanjye ndi umuntu sasa wishimira cyane big fan rhinos ndi umuntu w'umufana ukomeye cyane za rhino muri make ndazishyigikira cyane n'imitumwe ndazikunda cyane big fan rhino And you have convinced me. muri make ikintu ugomba kuhakora ni kimwe ugiye kunyumvisha hakurikije tugomba twakora We're gonna go to Pretoria. tugiye kugenda muri Victoria turaza kugera muri Victoria ugiye kunyumvisha uburyo turagera muri Victoria You're gonna go to the ambassador. ubundi ukajyana kureba ambassador And I'm gonna go to my interview. nanjye sasa ubundi tukazagenda kuba najya gukora interview y'akazi kuba nashaka akazi sasa ku ruhande Okay, but you must come with me to the ambassador. sasa nawe ikintu uzakora ni kimwe uzamfasha kugira tuzagenda kuri ambassador uzagenda Yes. ako ni akantu toto ndemeranyije tuzagenda kureba ambassador Tell you what. We're sasa akanyambwira icyo ushaka gonna kidnap him and hold him hostage. sasa hakuno rero ikintu cyo kuba bakurikiye burya hakuno ushaka kikorye ni inanga b'amashenyi You must come with me to the ambassador. Sure, yes. Tell you what. We're gonna kidnap him and sasa hakurikira uko bakora bagiye gushimuta hold him hostage. What's a tugiye kugira dushimute sasa ambassador hostage? turamushimuta gute sasa A hostage is like it's like a prisoner. ubundi sasa bimeze nko kumufata urumva
bakagenda bakamufata bakamushiranga muri prison muri gereza. We kidnap the ambassador Turashimuta ambassador and hold him prisoner until he stops the poaching of the ubundi sasa ndavuga mutima tumubwira tagarika ko washimuta za rhinos zaga gushaba zashimutwa ariko twabanje kugira ute twabanje kumushimuta. Yes! Good boy. Kana gato turumvikanye kweli. Good boy. Kana keza. Shut up, Fleabag. Sunny Frank, Sunny Frank. meet you here for the bus tomorrow. Deal? Sasa hakuno ejo baraza kuba bategera bisi hakuno bayitegera hakuno baraza kuba bahora ku munsi w'ejo bagendera muri bisi ejo. Deal. Deal mwana turumvikanye. Ni gutya babaye inshuti. Yeah. Ejo baraza kuba batega ka bisi mu gitondo. Stand up and take what's yours. Sasa hakuno amafaranga nabagumanye nawe. Yeah, amafaranga bari kumwe nawe. Going to save. Yeah. Ejo baragenda sasa. Yeah, cyo giye kuba cyajya mu kazi bazajyana kurana gutabara kureba president nusa ambassador bamushimute. Nani yaje ku ruhande? Papa, Yewe. Aje kureba nyogokuru. money? Hakuno sasa na amafaranga. I'm away for a few days to Pretoria. Yeah. We sasa je kwa muri Victoria Miss mitira bageze muri Victoria. Muchecho yako na nani? We're going away for a few days to Pretoria. Who's Pretoria? Who's Victoria ninde? Who's Victoria? Victoria ninde? Akazekere zina rya hano. Sasa kazako kuhande. Gasoma nyina kuruwanko mukaka. Did you make Mukaka kuno pari ibintu guhumura. Hari ibintu ukoze kumuhumetso se kaka we. Ukoze kumuhumetso. Chiti made a Kumuhumetso. Popo kumuhumetso. Kumuhumetso. Kumbageze hakuno. Ni kaka be mamashenge. Yewe katatu we cyacu be bacyabuse. Kape. boy? Kigori gihe kizagaruka akora muri nyubako. Hapiro ni gusa. Nanyagwaswe. Nakuze ndi nkuzi birenze. Yes. Nago gira ubwoba. What's that? Come. Gwina. Yazi yonke lento ingaphakathi lapha kuyo ukuthi ngufi. Sasa bimi ndano mu mwana we nakagira ubwoba. Yes. Kana ntabwoba namubwoba kagira. What did God say? Imva Imana izatabara kwa yini nugira ikibazo mu cece mukate. Sharp. Yeah. Amen. Nganizo nyirakuru. Sasa ndibwate kuhande. Hari amafaranga bafite ku ruhande bagiye ko bagenda. Udufaranga gifite ni duke cyane. Ni nagwire bagiye ko bahura hakuno. Bisi yaje ku ruhande bagiye ko bagenda muri za Victoria, muri Namibia, hose bagiye. Come on, you're late. Tebuka wari wacererewe pe. Don't tell me Fleabag's got. Bacererewe hakuno sasa ku ruhande inuza. Abana na amafaranga 150, amagare ni 50, ihene ni 20, ingoma ni 100. Yeah. Ibiciro byose hakuno bijya muri bisi hakuno. Yeah. Sasa Tickets. Karyango uri hakuno utwara bisi Karyango. Kuva kigutse amafaranga. 150, he's got the rest. Sasa hangana amafaranga barayatanga Karyango nibyo kuba yabatwara. Umva, baburetse ibyo ngibyo biragumaho ngaho. Just give him no more money. I only have 100. Sasa hanga amafaranga afite. Umva, hiyarinjira umwana urasohoka kigurye. Urasohoka kigurye sohoka. Hano gwa amafaranga yaje. Enough for a time. Sohoka kigurye cyangwa ngurasa. Sohoka mu kingabo. Akuruye ku kabana. Sohoka wukicwe n'ubururu. Karyango. Sunny Frank we urasigaye mama. Sasa Sunny Frank we ni ndanda. Ajya kurya umupando sasa. Ajya kurya umupando Sunny Frank. Kishi nyuma yabonye Sunny Frank ari umupando. Yari umupando ajya hejuru sasa kurana amagare babayapambyeho byose bijyaho. Amajyango twagiye kwendereye. Sunny Frank ajya hejuru y'inyubako sasa. Ajya hejuru y'ikimodoka sasa cya bisi, cya basi. Yeah, kurikira prime. Back is the Frank and it's not fair race. Itangira kuririmba mu mashenge. Kumbe sasa hakuno kiri kurimba hejuru yacyo ari kumbe sasa ba ibisiga byarakinye cyakubye kubiso mujugunyo sha. Ibisiga byakubye kubiso mujugunyo. Biko n'ibintu munkoreye. Mushinya barakishe sha. Ifata hakuno ibyenda kitazi n'abanyira byikira byihanaguza. Yeah. Kumbe sasa hari umunyonzi waje habuze gato kumbe ha. Karabaye dore kigo gisasa dore kiritendeka. Karyango ari hakuno nagaze bijya mbere. Naga kumbe sasa abaturage umuntu anapfuye we. Umuntu anapfuye we. Karabaye. Kiri kurya umuziki. Ari hejuru. Yabo umuntu anapfuye. Karabaye. Umuntu anapfuye. Shoferi nanga ari kumva kurya umuziki. Shoferi we. Urira. Kumbe yewe datawe. Kikubise hasi sha cyane apfa shawe. Ibintu byabaye iramo.
kitendeka hakuno zamuka yego yey azamuka hejuru hasi kigali yaduteye umwaka kweli ibiro nagatangaza kumbe sasa ni imbere hakuno kuruhande karyango patapari kigori gituruka imbere sasa ayiwe amaguru we cyabonye amaguru sasa cyakaryanga afanye kigori givaho uva hejuru wa muginga mwana wakanagira ukarabe pasted n'umwana wakanagira ukarabe kigori iyi bisi ntabwo ari iya nyoko wa muginga ntabwo ari iya nyoko wa kiguryo niba wakubwiye ngo uzamuke hejuru Buddy, listen. kumva basi nyumva witonze I'm sorry. I'm really babarire karyango sorry. I just had to get to Victoria. sasa nyine kuba nagira muri Victoria gusa biragoye cyane niyo mpamvu nafashe umupando Oh, Victoria. ugiye kugera muri Victoria mwana mucuti wanjye mwana ugiye kujya muri Victoria mani ugiye kujya muri Thank you. Victoria cyoroshye sana ngwino hano tuganire ngwino nshaka kuvugisha kigo ry'ubunini urinde ninde wakubitewe ryakoro cyamukubise cyamanye kibyeyi urebe ngwino hano nyine kugira ngo ngane nawe ninde wakubwiye uzamuke hejuru yeshira bisi umva bajya ngo ngene urya umuntu sha bajya ngo iva yo sasa DJ Kazungu ashaka kurya umuntu sasa buri wese ajya muri bisi waba abaginga mwe ntatagiye ujya muri bisi yanjye nawe kibuga nimujye muri bisi sasa kigo rya ngaza gata good dog imbwa nziza cyane sasa imbwa hakuno yatabaye sasa cyazane Frank It could be glad I was disoriented. Otherwise, sasa umuginga yanga bamucaje ngiye nakabizi ngiye bamucaje nubwo umuntu amaje gusasa ibintu byabaye na busasa I'm back where I started. sasa hakuno biragoye cyane sasa tugarutse ibintu byose byatangiriye aho byose byatangiye kurani sasa right now And how we lived. zikomeje kubaza kuri sasa kurani right now nyina yapfuye namugatinye nanga ari ngiye ni Kazungu Nsamini Sanctuary. This is where Rainy and Mommy lived. sasa nyina right now yamusize wenyine right now kakanya ni nziza Okay, listen here. This is what we're gonna do. sasa hakuno turiko twakora ni kimwe Game farm means rich tourists. So we're gonna sell the coin and kaching. We're in a limo in an hour and in Victoria by sunset. Okay? Okay. namugatinye And save some rhinos. hakuno ikintu bagiye kuba bakora nta kintu bagiye kuba bakomeza urugendo n'amavi yo gucika intege baje hakuno kugira hakuno sasa biragoye Insulation. no kubanza ngasuzuma kweli Watch. fata cyuma hakuno kumbe harimo umuriro arabizi harimo umuriro hakuno kirebye hakurya Engineer. yewe ubundi sasa ndi engineer Right here. kigo akana gato bahagaze hakurya muri icyo ngomba kuba nakora kijya hakurya Yes. cyabonye urubuye cyo bita urutosho cyo bita urubuye umuriro urabuze nkangana gato cyane reka Kazungu mushiro w'amateri ubundi dukomeze generator mucomeka generator dukomeze twebwe iyo umuriro ubuze turakomeza tukareba filime nimugire impungi dushiro generator ku kanya dukomeze filime nimugire ikibazo turacyahari nimugire impungi amasegonda abiri gusa sasa nakindi cyo kuruhande cyaje hakuno mwihangane gato cyane ubu nagarutse An X-ray. sasa hakuno hangari ikintu bisi noshosha cyo bita urubuye kiza hakuno ibuye rirakomeye kumanuka biragoye ntabwo ryapfa kumanuka sasa ibintu nirabo sasa Now, God. bana ngo hakuno gitagiye gututuba ku mana dore ibuye ngurira amanuka sasa abari hasi ntabwo bazi ko ibuye ryaje dore ibuye sasa kumbe ahabuze gato ryari kuri amajyango ibuye riza hakuno sasa bapocha hey kabisa manu rakoze sasa hanga twe kuri beauty dore byari kureba do ari kureba akora ibintu by'imihumetse
hakuno sasa hanga biragaragara ko kuri gate hari umuntu winjiyemo. That American chick doesn't Sasa hakuno cyo gitangira kuba kiri kwishira hakuno kiri kwitunganya. hands up. Mbega umusore mwiza agatangaza handi sama umusore mwiza. How about I take you for a ride? Bebe gatata we. Ruby baby. Agasura nk'akabana nk'akababebe. Sasa hakuno byutiwe nagareba neza. Afite ikibazo cy'amaso. We just see some mating. Bebe gatata we. Kiza hakuno. Kumbe sasa telefone nasoma. Kigori yako. Hello? Yo kumbe tugira hakuno. Bebe gatata we. Sasa hakuno biragaragara ko sasa hakuno ruguru rino umutekano wa parike. At the, Hari ahantu rwangiritse. I mean, Yeah. East Corner. Ndabona ko wabona byagiritse. Ha. Parike ya Sen. Biragaragara ko hari abantu bije kumeza sasa ku ruhande bya nyambyo hari abantu bije musasa. Umuriro wavuyeho sasa. You see? Urabibona? More electric. Ubona amuro uri musasa. Yeah. Bajyangu irinjira bombe binjira midani. Yeah. Sasa bari bakubye. Jutse ashiraho umuriro dore ikigoryi. Dore ikigoryi umuntu wagifata. Cyebo datawe. Cyebo datawe. Nginyiri nyete jana. Ayiwe ayi. Ah. Bajyangu iri hakuno yarumisha. Ayiwe agatafari karahiyewe kashyuka arashyushye. Agatafari karashyushye. Yeah. Ayiwe. Umuriro warajyaye jaho. Waragitogojeje jaho. Sasa hakuno bamaje kumenyaza ku ruhande hari abantu binjiye muri parike muri park. Yeah, buryo butewe n'amategeko. Sasa hakuno Sunny ndetse na Frank. Frank ndetse na Fearless. I'm so hungry. Sasa mwana shonje mwana. Eat dog. Turya imbwa. Joking. Kigoryi hakuno naumve. I'm also hungry. Mwana shonje byo uzi ko inzara mfite. Let's eat dog. Reka turye mwana. Let's eat dog. Reka turye imbwa. Joking. Ndimo ndakina. Ni joke. Sasa mwana tu. Kurya sasa. Kimwe reka kanyoni. Dore akanyoni hakurya tukarye inzara yabishe. Hari hakurya gasamunyiga. You wait your turn. What's that? Hakuno. Kigoryi yakuri. Yakuri yati. Urabona hakurya. Hakuno sasa hari umutiba. Let's get out of here. Babandi wapi hano hari inzuki bakatuvanga. No, wait. Baburetse kugira ntago mpamvu tuba. Story. True fact. Umva hari inkuru zose ya nyayo y'uburyo bakura mu buki mwana. Well, Nanga ngubwiye. for Schlegel's Franklin eggs in Zambia. Special. Sasa hakuno cyategeka kuba cyamutera turi uburyo bakura mu buki. The honey badger Sasa hari beche muri make hakuno gasamunyiga. led to the Kumuterera uburyo byagenzemo. The honey bird. Uburyo gasamunyiga kajya gufata ku muhumetso. Muri kamaje gufata ku muhumetso. Ubundi sasa inzuki zose nyina zirahunga. Zimaje guhunga ubuki sasa And the barabufekanya sasa. stung is. Umuhumetso ushaka kuba wagira utugafata ku muhumetso. So what did that Ubundi sasa imwe muri kaba yatuma inzuki zibundi zihunga. clams Yeah. tail over Cyatangiye gutuburira umwana ikigoryi hakuno. armpit? Impumuro byonyine mbi ishobora kuba yaguruka n'inzuki. And at the last moment, he lifts his tail, he jams Yeah. his thumb in there, and he farts the most terrible, Cyatangiye kuba akazi gakorwa nika Fearless. especially Yeah. die and Ubundi sasa ubuki burakurwamo amashenga. the honey Yeah. and leave. Bose abuki kubera gasamunyiga kapaje kumuhumetsa ubuki butangira kugira ute? Wakurwa kubera ko inzuki zahunze. So Umuhumetso wa chase the honey badger away. none sasa nawe ugiye kuba wabitesting ushaka ukuntu wakora twabona umuhumetso impumuro mbi mu inzuki ubundi sasa tukabikora. For us, Yeah. Gasamunyiga. Buryo kakuyemo ubuki. some luck. Umva nanjye ngomba kubikora sasa mwana. Hakuno sasa gifata ibihumyo. Bya bihumyo bitera mu ndasha wana biryo gapfa. Letus melanosporum. Ibi ngibi sasa. Wibi by'ibintu. That stuff, it gives you the black cards. Ngi ntago wabijya man. That's why I'm eating it. Ibi ngibi biraza kuba byatuma imikuhumetso yikora man. 1, 2, 3. Go back. Giye kubara rimwe gatatu. Ibyo ngibyo ubundi babyita rimwe kabiri gatatu. Iyo umaze rimwe gatatu udufata ku muhumetso. No one knows these things. Why is it called 1, 2, 3? Noneho ngaho muri uhavuga ngo 1 2 3 bara rimwe kabiri gatatu. 1, 2, 3. Rimwe kabiri gatatu. Tangira gufata ku muhumetso sasa. Shaka guhakuza inzuki, guhakuza ubuki umuhumetso. Beauty, Father Christmas. Mana nyagasani cyuti bwiza. Kandi sasa hase. Ay, ay, Ayaya. Bapocha binjiye midani. Umva.
tugira ikintu dukora sasa ku ruhande Hurry up, I hurry. don't have it. ntagira ikintu uvuga man I keep my zip closed. sasa hakuno agatafari The last ku buryo imihumetse iraza gukora neza fresh Better. yeah hakuno sasa kwiga agatafari bagiye guhakuza ubuki agatafari God tangira gusatiza agatafari over when God saves us. yeah imihumetse umva imihumetse satira hakuno ku ruhande dore majyangwa hakuno za n'ubuki turye kafiruni ubuki hakuno inzuki ziri hakuno iragurya hiri ikosara shawe kiri ikosara akora akamashini sasa turagatafari mufate ku mwako gatafari agashira hakuno kugashira hakuno sasa ndebe filime sasa turengara kubita umuhumetso hakuno kuba bya bintu byandi boca birakora we inzuki zarahunze birakoze we birakoze bitujye sasa hari urwamo rwinze zonzi inzuki zose zijya ku gatafari sasa inzuki zose zijya ku gatafari nk'abantu bakunda filime sasa napfuye inzuki zijya ku gatafari k'umugabo ku ruhande Sani we sasa gasa irukanga kigoryi hakuno sasa irukanga sasa dore inzuki ziramwirukanga karabaye mwa bantu mwe inzuki dore ngo sasa ziramwirukanga na bana abantu bamenyera abana b'inzuki sha bari rukanse hakuno ku ruhande inzuki kigoryi zakigiyeho dore hafi hakuno hafi hano hari amazi hafi ni mu mazi barukiye mu mazi I'm sorry, your bomb is on fire. Sasa man, wihangane man. I made number 2 on my family. I will Sasa majyangu iri hakuno barebye hakurya ubona abantu bategereje ku handi. Bamenye ko abinjiye hakuno muri parike mu buryo butemewe n'amategeko. Buryo butemewe n'abarinzi ba parike. We meet again. Kigoryi turongeye turahuye kigoryi. Dolfo, evil guts. Muginga gusa. Dom. Allergic to pizza. No, why? Sasa kigoryi hakuno inzuki zakireje dore izuru buryo buyabayemo. Dore izuru buyabayemo. You've been beheaded. Hakuno kigoryi nibi byiza buryo. Not me. No allergy here. I once was stung by a queen bee and all her subjects, and I am not allergic to bees. Kira hakuno dore izuru buryo yabayemo yewe napfuye. Izuru buryo yabayemo yabaye. Look at this beer! Agatafari dore buryo agatafari kabayemo. Busting my face. Kigoryi hakuno. Both of you, Ngiye kuba nagufata ngufunge mu kigoryi. I'm going to arrest you as suspected. Ngiye kubafunga mwembi. I can't breathe! Ntago nabyizera biryo siranya baye we. I can't see! Fearless! Ntago Get me a doctor! You! bani kigoryi kirishimwe man. Plastic surgeon. Yego ngiye kuba nagufunga hakuno. Bya hakuno mujyane turi sase mageragere. Mujyane mageragere agatafari kose kabaye inzuki. Life. Hakuno bajyanye mageragere. Binje muri parike buryo butemera amategeko. Sunny boy! Abajyanye mageragere. Turi majyango no yari inyomeko sasa ku ruhande. Kurikira filime kuki ndebe. Yeah, you push big with a badge. Uncle, your swelling has gone down. Let's go! Tuendelee sasa mumanuke sha. Ni imfungo. speak to the ambassador. Umva tuge tujye kuba twavugisha ambassador. Shut up! Ambassador wa Karzingo. You the one that needs a diet. And if you make Abazanye hakuno ni imfungo. you, I'll unscrew your head, season it with salt and pepper, and stick it up your. Stretch your legs! What? Pata bokwasi. Sangira ko basaka. Biruka bafunga barabanza basaka. Gifata igiceri. Akibonye What's in the mouth? kigoryi kiri mu munwa wawe. What are you eating? Ni cyo kurya kigoryi. Yewe nacyo. Kuba kiramira sasa. Kimira sasa yakururande kirayimira. Kigoryi kwe. Afunga hakuno. Drove. I can breathe again. Why did you eat our money? Kucyuriya amafaranga mani yacu man. Because that dolph would have Kubera kiriya kigoryi man. confiscated it. Kiriya kigoryi iyo kiyahana muka kiyafashe ntabwo cyari butwe cyaduha man. You've got to put it out now. Sasa hakuno uraza kuza gufata ku muhumetso kuraza gufata ku muhumetso uri kujugunya uraza kukijugunya mu It's lying in your tummy. uraza kuza kurya hakuno igihe umyuno namukuriye hakuno ku ruhande uraza kuza gufata kurwara muntu ari urwara muntu ukirye ufate ku muhumetso kizana igiceri. Down there. Which is a good thing. Ararya hakuno akura imbuto uraza 1, 2, 3. imwe kabiri gatatu tangira gusakuza batabimenya gatangira gusakuza fata ku muhumetso igiceri kumbe kiramanuka cyaje sasa hakuno
Man, dore ngikiri man nakezanye man. Dore ngikiri. Kumbe hakuno cyumvisha umuhumyi y'ibitata bega nari kunuka. What is that? Cyo ni giki? It's a Krugerrand. Iyi ni Krugerrand. Nakuno turebe. Hey, Krugerrand. probably fake, just like you. You know how you taste it? Bite it. Sasa hakuno yi testing umve nibikomeye niba ari nyayo. I know that. Nzi ku buryo bayi testing ndabizi. Kira testing abamashe. Kumbe ni nyayo. Get it in there. Umva arya neza yumve neza unayirigata. Taste it with your tongue. Arayirigata kweli. Ako numviriho umunyu. Kumba kiriho umunyu kweli. It's very funny. Birashejeje kweli. It's come a long way. Hello there, Sonny. Ye kumbe sasa kwana rwaje azibusana. Yewe. You know these criminals? Kikoryo sanzwe kibinya byahura bizira. I don't know the little one, but I know the ugly one. He's Sasa sanzwe muzi sasa. dangerous. I knew it. In his own mind, chef to the rich and famous. Sasa kurya muzo sasa mutwe kinese yibuka we umutetsi wakatarameneka cyane. He's a lonely maid. Umutetsi. You don't think it's guilt? Arazwi yakoze izina. Only of arrogance. Yeah. And being a very fine chef. Thank you. Let him go. Yakoze cyane. I'm watching you. Kikoryo ndagomba ngurebe kikoryo. Rather watch your back. And you, young man, Kana gato. what's your story? Ubundi we sasa igihe kinamateka yawe cyangwa inkuru yawe ni iki ni. I'm with him. Sasa hakuno ngende kumwe nawe sasa kuhana inshuti yanyu. He's a very good friend of mine. And Yeah. we've got a plan to save the rhino. Twebwe sasa umupango wacu tugiye gutabara za Rhino. Iyo ntego yacu. Be a very good friend of Yeah. Bagiye gutabara za Rhino. Yeah. Sasa nta kindi cyaba harafunguwe sasa kuhana. Gufungurwa kwabo. and encourage him. Baje hakuno cyaje hakuno kuhande. You're not actually planning Yeah. the ambassador. Mupango wanyu muri kuba mwajya kuri ambassador. Barebe ukuntu batabara Rhino. Get to Niyo Pretoria. mupango wanyu. And he will. Turaza ko twajya muri Victoria. So this is it. Turavuga ko muri Victoria. You're crazy. Yenda nsaba akazi umva mwana mwasaze ntabwo byashoboka. Crazy for you. Umva karakaza turi ko kasaze ntabwo ngenda ngo nasaze. Yeah. That's Baje hakuno baganira. intense dislike. And what are you doing back here? Sasa kuki se urakora cyane kuki wagarutse hakuno ushaka wakora ikinanga. I'm a bit of a big deal in international conservation these days. Ah, that's why Dolph sucked. Nawe wagarutse hakuno ku ruhande ni mukecuru hakuno ku ruhande yasaze igihe. Operation. Yeah. You hotshot. Sasa ntibwatinze. Andrew here, or he'll be very angry. But why is he so Sasa hakuno ndashoje cyane nyine yarapfuye. mean to you? Maybe it's because I can't see clearly, and he thinks I'm useless. Let's test you like the doctor tests my gogo. How about that? Right? Sasa hakuno ngiye mwigisha uburyo ashobora kuba yareba nta rinete yambaye. How many fingers? Yeah, well, you need to tell me when you have them up. Sasa uri kubona hange intoki ni zingahe. Kureba hakuno ntabwo areba neza areba ibikezi. Yambara rinete. I told you it doesn't work. Yeah. Ntabwo byapfa gukora sasa kwa ndisi ntabwo areba n'ibyo uti. With the lady. Yatambaye rinete ntabwo yareba. Yeah. Expensive. Ari kwita kuri ka Rhino nyine yako yarapfuye. Rhino nyine yawe yarapfuye. Kira cyatangiye kuba cyane ku mwanya. Yeah. Morning, Ruby. I loved the time with you last night. Good luck with the new job, Sonny. Sasa kuna mahirwe maze kuba ugiye kubona akazi gashyashya. Drake ajya kujya muri interview. Ajya gushaka akazi. Yeah. Be so lucky. Next time I see you. Kindi kindi gihe mwana. Bees on your palm is going to be the least of your worries. Oh, man, your breath smells of food. Kigoryi urimo guhumura nabi kigoryi uri kunuka nabi. Arageseka. It's play nice. Yeah. Fearless. Mukina neza cyane. Be fearless. Furious. I will. Thank you for buying my coin, Ruby. Bye, Riney! I Bye Rani. promise I'll come back. Abaye agafaranga yabagujije cya giceri. Don't worry, Fearless. Nzagaruka Roni. Ah! Blind-eyed. Yeah. Dolphy, Yewe. Dof. by the way, you remember that Krugerrand? Uribuka cya giceri cya Krugerrand? You know, you searched me, remember? Uribuka uburyo wagisuzumyemo? So I know you're a thief. So I swallowed it. And then I hooped it out. Sasa hakurikije ajya kwa masereza ko imbere yuko akirya yabanje agifata ku mumetso arakijugunya. Just before you put it into your... None sasa warigasa umumetso wanyume. Anumvagaho umunyu mweberwa ibyari byo. Baragizereze jaho. Yari umumetso wanjye we. Barasirije jaho ku ruhande. Ajya mpega umuginga mpega ka Fironi we. Ndaruka kweli.
seseme yarakijije aho cyari umuhumetso umwana w'umuntu filime nako narumiwe bombi basetsemo kurikira filime ntibwatinze amasaha akomeje kwisoreka tugura hakuno mu murwa hakuno mu murwa bageze mu murwa Civilization. sasa hakuno ababyina agiye batatabiye bona abasitari bose dukina cyo How much? 100. Hi, Cyril. Sonny Frank here. I applied for the job. sasa hakuno ni Sunny Frank umuntu amaje kuba nagira ko nasa kurikira icyamagara abantu bagiye adresse yacu kigiye sasa kuba cyabona yakase So I came up. hana ku hande ka Ferris ko aho kagezeho kose ni nk'agasaza kura hakuno man kura hakuno tangira kwigira imyenda hakuno ku hande ubanye n'embemeza kweli nete hakuno tugiye kumba kugenda twabaye basiri mu man gutya man ni gutya sasa ku hande bivuye mu cyaro bivuye Nyamabuye aha ngaha amenyo turagurisha sasa afise ku ruhande we yarahumbye yaje hakuno gucuruza amenyo y'abana b'abana amenyo bacitse amenyo turabama amenyo nanga hakuno afise hakuno wareba umurari amenyo y'amashyi n'amenyo Hey, how much are they? nanga amenyo hakuno sasa haje kanyombye aje kugura amenyo $50. nanga ni 50 yonyine amenyo ibintu byo kurya amenyo fasha ngaya It's free to try. nanga hakuno shira amenyo hakuno sasa amenyo yaje muri kanyombye kumbe kugira hakuno yibidate mbaye agasore kweli mbaye agasore kweli abana fresh kumbe sasa ari kwibira hafi You get them. From the mortuary. ese amenyo muri meyakura he amenyo iri hakuno meyakura he sasa amenyo iri hakuno kandi hasi kama kanyombye Yeah, they're good. ndabona ni byiza fe Where you get them? amenyo meyakura he From the mortuary. mu bantu sasa tuyakura mu nuza ahantu babashize abantu bapfuye muri make mu bantu bapfuye Mortuary. karabaye muri make tuyakura mu mirambo mu bantu bapfuye From dead corpses. abantu iyo bapfuye mu mirambo y'abantu bapfuye niho tuyakura sasa ku ruhande karabaye ayiwe data we yaciye hakuno amenyo y'imirambo kweli hasi imbwa amenyo y'imirambo imbwa hakuno yarasetse ijambo hakuno n'abarya umuziki muri Afurika y'Epfo turi My favorite. Cooked. sasa hakuno ku ruhande hari imitwe y'ihene hakuno imitwe y'intama Serve them with brain. cyakuno kirashonje kuba cyapekanye babonye amafaranga bagurishije sasa ya grad ndagira gufeke nanga amafaranga Thank you. akira hakuno amafaranga kumbe sasa ari bandi ry'ijyo amafaranga pata gahanga k'inama gahanga k'inama hakuno kiparika yakabwana fata umuntu sasa majyangwe ivaye turapfuye we majyangwe hakuno sasa mihumetso dore imihumetso b'amajanja dore imihumetso b'amajanja imihumetso yiwe sasa hakuno ku ruhande bijana uzi ubwenge apana hakuno yiwe data we majyangwe hakuno yafashe ibandi You piece of majyangwe ifashe ibandi hakuno dog. bamuginga wimbwa hakuno ndagufasha Okay. twendereye Do you know this address? sasa hakuno nyasi niyo mutwari For the Nambodia hanga sasa ni address embassy. tugiye kujya sasa muri Nambodia tugiye kuba twari ambassador That's the train station. We first go into the Nambodia embassy. twebwe sasa kirwa hakuno tugiye kuba tugira muri Nambodia Listen, kid. umva mwana muto We're going past the embassy now. Quick, aka kanya nako tujya kureba tujya muri ambassador do a recce like I said. And then I gotta go to my interview. ndabanza ngende shatse njye muri interview yanjye ibintu nibyo kujya tujya kureba kwa ambassador wapi ntabwo najyayo And then we do what we came here for. Right, like I said. Because we partners like you. rero ko dufite icyambere twavuga twatabara za Rhino tuzazitabara nugira ikibazo Yes, yes. umva nabyumva tuzazitabara ariko bitari aka kanya sasa tugaruke kwa ambasaderi muri embassy ni kwa ambassador embassy baje muri embassy sasa ku ruhande baje guhura na ambassador No good. Let's go. sasa kunanga Check is over. murakora mwana mutanga ni turamuka tugiye turaba turangiye kweli Click for
photographic memory. And what's our plan? umva ariko dufite umupango We come back tomorrow. tuzagaruka base juma We want to see the ambassador. umva dufite kuba twabona ambassador hakuno sasa hararinzwe shaho ntabwo upfa kwamenyera umva mwihangane uyu ni umwana To stop killing the rhino. muhagarike kuba mwakwica rhino Stop killing the mwana muto killing the rhino. muhagarike kwica rhino baje kuri ambassador Stop killing the rhino. We thought this was the Australian. muhagarike kwica rhino utapuka rhino umva uyu ni umwana hakuno yaturubuye ibisazi bijya bibyuka kumbe sasa amajeza ku ruhande We're gonna arrest him. Yeah. hakuno barasa mu kirere karabaye iby'amasasu niba bijemo turagiye tu iby'amasasu niba bije turagiye twemeye ibwatsi ku ruhande Go. You were never going to help me. It was ntabwo ugomba kuhafasha It was your idea to kidnap the ambassador. yeah, and you had to start shouting, "Save the bloody rhino!" All you've done is lie. Why do you lie, ambassador? Yeah, and you had to stop. sasa hakuno kuba bajya kuvugana na ambassador biragoye cyane ararinzwe cyane biragoye Save the bloody rhino. All you've done is lie. Why warambeshye do you lie? Bad kuki wambeshye things happen, none bazi ikintu gishobora kuba cyaba hariya even to rhinos. Give me tuzajya kureba gutabara rhino gute my money. mpa amafaranga yanjye rero nanjye mpa amafaranga yanjye ndabura amafaranga amaho nawe Pay you back. I don't want your money. I needed your help. ntabwo sasa ngiye nkeneye amafaranga nkeneye ubufasha bwawe nkeneye ubufasha by'amafaranga amafaranga yamumaye nzayagusubiza ntabwo ngiye nkeneye amafaranga nkeneye ubufasha bwawe bwateze muri iryo joro yaje hakuno aho kurare naho kugera mu mujyi no he yaje kurara hakuno mu irigara Frank we yaza amafaranga ati mwana nzagusubiza amafaranga yawe ni ideni ntabwo nkeneye amafaranga nkeneye ubufasha hakuno sasa abahora bahangana n'ibibazo ushaka arabakora ijoro n'amanywa ariho yabonye Mancane. mwana muto rwaje Ubekwa yini la ngalesikhathi sobusuku? sasa kundibaza So, kukira kuna amasaha I'm sasa nyine mpamvu ndi hakuno just trying to help the rhinos. ukuri uko nshoboye kose maze niba nafashe uko natabara zo rhino Shega nje. ese biri hakuno byose bisa nkaho twibeshye ko twabikika ntabwo uko byagenze Hayi. Buleka mfana. Kumele uthandaze ucele emadlozini akho. sasa hakuno afite kwamugana imyuka yeze kandi Kanjani abobani labo kubo? Awukahle. Uthe you are here for the rhinos angithi. none se wavuze muri hakuno ku bwa rhino Yebo abobhejani. yego ni hano ku bwa rhino Yabona lapha ya. rero jya hariya ni hirya There's an uraza gukata hirya ancestor. uraza kuza kubona sasa hakuno ni abakurambere ba rhino Saba. mfite ubwoba bwatsi ku ruhande Come in. Hi. Sonny Frank. amazina nyuma Sonny Frank Welcome. urakaza neza super Thank you. Give me a moment. If your skills are what you say they are, you're on the train. They call me Sonny. sasa kuna amazina nyuma Sonny Sonny Frank Souffle. uriteguye za kurandikije kuba cyasaba akazi ku ruhande Sonny Frank azako ku ruhande kure bakuru ku ruhande sasa kije kuba cyatekera kuno niko kazi kanya gupiga ibyaka cyo kurya sasa ku ruhande arebye hakuno yabonye za rhino zikomeje kwicwa abapoca rhino zikomeje kuba zakwicwa yagize kujya ku ruhande yamara Perez yari afite Good news, sir. ID nziza Yes, some good news. sasa hakuna amakuru meza hari ubwo ugiye kwatangira akazi You can start right away. uyu munsi ugiye gutangira akazi kawe Unlike tomorrow. Like right away. You've got your stuff, go and check in. Here's the job offer. I'm sure you'll be satisfied with the package. Just have a quick squeeze if you don't mind. Sonny? Sonny akazi uyu munsi ugiye kuba yagatangira ubwenge bwe buri ahandi I don't want the job. ndumva nashaka akazi muri ngewe I don't want a job ntabwo nshaka akazi Sorry? ntabwo numvishe nabi ni iki nicyo kibazo gihari Yes, I am. kuko mvugije ukuri ntabwo nshaka akazi nta kazi nshaka Sonny Frank dore ngo sasa aranga akazi yarabonye akazi dore ngo uyu munsi arakanga yanze gufasha sasa ku hande Fearless ngo batabare za rhino
bajya kwa ambassador. Yanze akazi. Ko guteka ibyo kurya hakuno. Nta kindi cya ku ruhande. Tuge kuri Fearless bamujyanye kuri Nuza n'ibigirwamana. Ndabona nenda wifunana. Sasa hakuno ni hariya. Ila. Amutungira urutoki. Ubu niho turi. Tuni hakurya hari. Hakurya hari huke. Hariya. Uri mfamu yesu. Sasa ibingi biraza gutuma ishyuho bigumane. Ibiringiti. Urakoze cyane. Bagaza neza hakuno ku ruhande. Yamurangiye sasa ni Nuza. Abakurambere baza Rhino. Yaje kuhanagiye kuri abakurambere numbaze ngo abakurambere nabaye abakurambere sasa ni imyuka. Kuma ku ruhande hari umukurambere. Biramubonye aca bagufi. Yaje kuri umukurambere. Aca bagufi. Babumtuza. Yewe. Rhino. Mwami wanjye. I'm sorry to bother you. Babarire. I just want to stop. Gusa ariko umbabarire kuba sasa nagubasha kuba nagiye mushaka gusa ariko nagereje kuba nahagarika. The suffering of all the rhinos. The rhinos also ziri kubabara. Like little Riney, whose mommy was killed. Sasa na nyina wa Riney nawe yishwe. And her horn was chopped. Babumtuza. Angazi baba. Nanjye sinzi icyo nakora ntago mbizi. Please help the rhinos. Ndagira ngo basi ufashe rhinos. But Icyo nimufasha bwa ufate za rhinos uzifashe. also help me. Fasha. I'm trying to be brave, but I'm so small. Gusa gerageza ko barabikora byose gusa ndi mutoya. Ndi gatoya. I'm so frightened. Ntacyo nakora. Ndakwinginze mwuka mukuru wa Rhino ndakwinginze abakurambere yaje guhamagara abakurambere bazo wa Rhino b'inkuru ku ruhande dore ngo sasiri iraseka mu Rhino kirwamana cya Rhino yabonye disi ku ruhande ko kimushubije kasetsemo umukurambere yaramwikirije. Where are you gonna walk to now? Sasa kuno aribaza sasa abantu bagiye kuba nanu yamenya ya mukuru. Fearless ceceka ko. No, you shut up! Nawe ceceka mukinga bandi you shut up. Funguru. Arakibateza hapo. Bagitera amazi hapo. Yagiye muri banya he. I'm a fraud! Kigoryo wa mukinga. I'm a liar! Loser! Tumubeshi nahombye. You want to hear a story? Ye uri gushaka iki? There's this kid Sasa ko bari gushaka n'umwana named Fearless. Umwana bamwita Fearless. Hakuno sasa barakwereka busubuye mu gitondo. Hakuno mwana yagiye aryama sasa munsi y'abakurambere. Ni sangahe? Sinzo show 6. Sasa hanga bwatangiye gutya. Babumtuza, what do we do now? Sasa hakuno Rhinos turakora icyo gakanya. Sunny! Cyo gukora ni iki cyo kuba twakora. Kumbe Sunny yagarutse. How did you know when to come? You wouldn't Nari business kuraza ko agaruka. believe me if I told you. Believe me, I would. I'm sorry, Fearless. Babarire Fearless naguhemukiye nagutereranye. I walked away from you, my only real friend. I'm so sorry. Yasize inshuti yiwe babarire cyane. Ntabwo nakaba nasize inshuti yanjye ku ruhande disi. Yari yahemutse. Niyo inshuti yanjye kweri. Majyangwa nayo hakuru yaje guhobera. Majyangwa yewe yagarutse ku ruhande. We're gonna fight for ourselves! Sasa hakuna kindi cyabaye agapango nakandi bagomba kuba bakora uko bashaka kose bajye kwa ambassador muri embassy baje ku ruhande ndebere filime hakuno shahararinzwe shaho We're gonna be hararinzwe ahantu bari bafite imbura bafite za kabanda za petit frere kwa ambassador muri embassy kwinjira biragoye cyane sasa hakuna rusabiriza bamaye hari abantu bita bamaye man mfite igitekerezo. Do you feel like? Umva hari igitekerezo. I think I'm getting one. Hakuna igitekerezo mwana
50 rand. Hakuna mbele za mafaranga. Amaye. Sasa hakuno cyaje hako. Na murugo ngira handitse no home ntabwo ngiri wacu. Can you give me something to eat? Hakuno nyine bafasha icyo kurya narashonje naragabana. Sasa hakuno. Got a headache from hunger. Yewe datawaje. Me head. Cyuko ryo bamukinga hakuno. Kumba mutwe. Ukundo hakuno bamukubise umutwe jabo. Abinjira minani sasa. Imodoka tuyigaruze shasa. Tujye kwa ambassador. Bajya muri embassy ku ruhande. Sasa hakuno ku ruhande binjira minani. Bajyangwa hakuno sasa aruryamye Rufonsina. Dog, don't do it. Kumva sasa hakuno ibyo afite Rufonsina nubirye. Tutiti nubirye. No. Oya nubirya. On back there. Sonny, you don't want to know. Nugire ikibazo Sonny. Binjira minani barinjira ku ruhande. Bagiye muri embassy. Hi, Gov. Yewe. Babaza hakuno ibyangombwa. Rufonsina ari gufata ku muhumetso shawe. Want some culture. Rufonsina ari gukora ku muhumetso. Bibiranga biratangwa. Don't do it, dog. Nugire ikibazo bwa nubirye. Wait. Rindira. Do it. Dog, please. Tarya udafekenya. Iriyo sasa byabaye ikibazo. Ni imirire ya Rufonsina. Nacyo cyo ku ruhande. Thank you. Enjoy your day. Mwikomeze mwishimire umunsi wanyu. Hakuno sasa baciye kuri embassy. Dore ngo sasa kiriruhutsa. Kiruhutsa shawe. Binjira minani muri embassy. Winjiramo biragoye cyane shawe. Winjiramo bakire gusa. Rufonsina hari. Dore ngarakanguka amajyangwa. Iri kwirya indimi hakuno. Rufonsina gukanguka. Zara nirire hakuno. Zara imifenga. Napfuye we. Rufonsina hakuno avugije indurushaho. Napfuye we. Majyangwa hakuno Rufonsina arasohokamo amashenge. Zana hakuno nifenga nyine sasa. Dore Rufonsina. Disappointed in you, dog. Disappointed. Jen, she's out. We're in. Umva yasohotse ndeka imbwa yirire. Ndeka yifenga nyine sasa kuhana. Nakindi cyo kuhana. Kuri hakuno baje muri embassy bashaka ko bashimuta ambassador. Bashaka gushimuta ambassador. Binjira hakuno ku ruhande dore filime sasa. Dore filime ngira ibirori byageze muri embassy. Smell like a zoo. Hano bino biginga biri guhumura nk'ibyo biturutse muri Nyungwe. Muri zoo. Hano nk'ibyo mu hano habinyamaswa. Biginga gusa ranutse kweli. Yasha hakuno n'inzara nyinshi. You from Cambodia? Yes, Now to come in Cambodia. Je, unaenda come in Cambodia. Yes I am. Sasa hakuno fearless hivi. Thank you. Ageze hakurya. Thank you, handsome. Yibonekeza ko nawe ushobora kuba umusore mwiza. Umuhagaze imbere. Anyway, glasses, but I decided to leave them. Ubundi sasa weje ku ruhande wenda afite ama glasses ziwe ntago areba. Iyo afite n'inzo ziwe ntago bari kureba. Ko muhagaze imbere. Icyaro ukundo. Fearless. You fearless. Fearless. Sasa beauty. Nawe yaje ko ntago yambere nete ziwe. Fearless. Hakuno haraka. Ugahari. You need to get up. Chikuri kiwaje zanga tukombe sasa ni kibumbi. Ntago ari fearless. Ubwo ntago bareba neza ko yatambare nete ziwe. Beauty. Cyuki. I found his office. Umva nabonye ibiro mane bya ambassador. Tugende. I found it. Nabonye ibiro. Aza hakuno sasa kwa hano. Turi sasa kwa hano ruvuye na ambassador. I'll see you later. Dusubire mu nyuma. Baza hakuno mu biro bya ambassador. Bigoryi byinjira hakuno mu biro byiwe. Nta nubwo bafite bijya mu biro bya ambassador. Binjira muri embassy midani. Don't come back. What if he Ambassador. then? You hiding the Tugiye kwatwa kuri cupboard. umva ugiye kwishanga muri aka kabati sasa. What about hostaging him? Dore sasa tugiye kuba twamufata gute tumushimute sasa. Okay. If Umva tugiye. he sits down at his desk, Araza kuza yicara kuri hakuno kuri nuza kuri intebe. you clobber him on the head. Sasa hakuno icyo turakora turamukubita imbugita hakuno. Turamukubita igisaza ku ruhande. Sonny, I'm frightened. Then stay in the cupboard. I'll be back. Yesha hakuno. I gotta go, Ricky. Yesha hakuno sikikuri cyo ndagaruka mu mwanya muto. Kiba gicomotse ku ruhande sasa ku ruhande. Yarese hakuno yisha hakuno mu kabati. Ambassador naza Ronnie, araza kumva. this is for you, mommy. All I can take. Sasa byose ni bikora ku bwa Ronnie. Absolute sir. Yeah. He doesn't Hakuno nabonye bakinga banuka nk'abo muri zoo. belong here. Sasa hakuno umukecuru nabonye ibikoryo biri hakuno. Bimeze nk'ibibobo by'ibirara bitari ko byaza hakuno. Is that him?
sasa Yes, it is. yego ni kiriya biginga ni biriya ikiriya dore ni kiriya kiri kunuka nk'inuza nk'imuru ya sasa mu biro bya ambassador bikora gibishaka kumushimuta ku ruhande majyangwa haruwaje sasa kumbe sasa na ambassador wenyawe ambassador byanyabyo. Shoot first. You see rhino horn, you take. Sasa kuno kwandi mugomba kwa kuza rhino kwandi sasa ambassador ni uzishimuta we. Here's your cat. Yeah. Mukafata amahembe ya rhino menshi. Kumbe sasa bari gupanga 2 million. asanya amafaranga ako kwandi. Kumbe kuriba. Ara amafaranga ako amafaranga atangwa. Kumbe sasa ni cyadro. Amafaranga. Balance, come and check. Shoot first. Karabaye. Dore ngo sasa nabona sasa Dofu niwe sasa inyamaswa zitanga niwe utangaza rhino. Bwana minister. Business with you. Bagakora namo ku ruhande. Luck. Faranga ku ruhande aratangwa bombi na minister na ambassador niho bacuruza amahembe ya za rhino. Yabaje Pierre sharumirwa shawo. Dofu wa mujinga. Akora na ambassador. Kumbe akura rwajyangwe shawo arahondagurwa kivuye cyambaye imyenda ye cyorgira hakuno. Yeah. Yes. Yego I can hear. Yeah, you'll have to speak up. I'm sakuri nyuma yiwe aravuye yo nyuma yiwe. Good. Kumbe sasa ni Pierre byiza cyane godo ceceka amajyangwa ceceka umujinga hakuno ndamwereka gendo ry'umuntu mwana w'umuntu zaza ku ruhande ambassador ku ruhande indobo mu mutwe giti kuri ambassador ngo bataya kubita ambassador zaza ku ruhande hakuno batangira kumuhambira Pierre tutangira guhambira ambassador kuri kosa sasa ku ruhande bintu birabo sasa hambira ambassador ikinga sana cyavuye kiri kwakira abantu. I'll show you who's who in this. Ibintu ngiye kuba nakukora n'agatangaza ngiye kuba nakwihoreraho hakuno. Excuse me. Yihanganire. Do you have a tissue for weight, please? Waba ufite kamushwari ko kwipfunisha na kantu ko kwipfunisha uragafite? Hakuno nuza byamanutse nuza ibishoka yewe data waripfuna amashenge akiro kiri byawe ada aza hakuno kubamye mukiye bose Killed me back. wanyihanganira kubagiza gutya. Sonny ni wowe yewe data we tu kwibere ry'umuntu cyagize isoni shaho napfuye mama shenge Dear. icyagitezo cyabo. Riley is without a mommy because of you. Sasa nyina wari yarapfuye kubera wowe. You Mr. Ambassador. Yeah. How would you like it if someone just bose ndagukata ko nizuru. Would you like it? Yeah. Nyina wari Pierre urakora biki? I've hostage you. Cyo yako nagihambire. Urakora biki? Uyu na ambassador wa mwana. Very sorry about this. Tubabare ambassador nyine cyubahiro. I love your country. Undi gihugu cyawe. Especially the way you step. Bose bihangane kabisa cyane cyangwa mwana yakubaganye. What's going on? Nibyo biranga. We've hostage him. Oh. Twamushimu sako twabikoze. No, Sonny, you said that. Oya bihangane ndetse ambassador. Ambassador kuruhande. Right. Sonny, Dolph was here with him. Dolph is a poacher and I heard. Barakwana sasa wana Dolph kuko nibo bombi barashimuta hakuno bashimuta nyamanza. You got it wrong. The ambassador Secretary gave Dolph money to kill the rhino. I heard them. What? Security! You got it wrong. abashinzwe umutekano Secretary The rhino. Dolph, get back here! Dolph garukanga Dolph garukanga. He's leading a group of mercenaries. Dolph back here garukanga. Operation Ever Down. Sasa kuruhande. Paying for it. Aho guhanga Bodofu akorwa shime kosa ngagarike kuba zakwicwa ntabwo abizishimuta. We're helping the rhinos. Bari kuzifasha turi gufasha rhino. Oya namwiyumvije nabyumvije. You said. Uyu muginga kuba kwita za rhino. First. Namwiyumvije. Shoot Yana mahera amafaranga. first before they shoot the rhinos. Dolph's anti-poaching operation starts tomorrow. So it's all sorted then. Sasa kundi ikigoryi. You again. Ikigoryi nanone turongeye turahuye. Remember the kidnapping plan? Wasn't mine. Call the police, look! Sasa turibaza. Get them up!
Ambassador, we ibigo ry'amafaranga mu bisore Lodge, we never. ambassador nukuri mwihangane byabaye ahangaha mwihangane Where they came, locked them up there. Don't. My plan. ruro bwakora mu rusore patako ibigo ryo mu bijyane mujye kubifunga babijyane mageragere ibintu bibayira In the morning, they'll be back behind bars. babashubije mageragere Breaking and entering. Pet kidnapping. Grievous bodily harm. kuryo gusama amashenge babifungiye hakurya 5 years behind real bars. sasa hakuno ugiye kumara imyaka igera kuri 5 yose uri inyuma y'amafera beto hakuno sasa mwakoze cyane mwakoranye natwe byiza cyane dufite ingegera hakuno mwakoze cyane sasa aje ku ruhande Up your party, wihangane ibyabaye Laura, Sonny, you'll get off. and I'll cook you the best dinner of your life. Deal. Deal. Fearless. Fearless we I wish more people were as brave and as innovative as you. sasa ku ruhande buyagaragaje umutima ukomeye kuba yakaba yatabara za Rhino Thank you. I'll see you guys. twongeye kuba twasubire turongera dusubire Fearless, Fearless we trust both. ibintu byabaye rap nta kongera kwizera umwana w'umuntu nta kuno hari akandi gapangu sasa afatishije ke sasa MacGyver. fatishije ke ashira hakuno tuza nkwereke ibya afite umupangu I'm sorry. afite plan B afite umupangu wa kabiri karaga hakuno ijeke bakaraga fera beto fera beto wereke shaka wereke hakuno sha wabonye Oh, yes. Sachi kumbe sasa fera beto karabaye kigoryi yafashe babaretse mwereke ayo data bina yipfuye mama shenge arongera arakweka You go. ohe genda ohe Go home, Fearless. genda Fearless A chance to save the rhinos. kuruka shaka kose batabariza Rhinos Don't fun around. What about you? yose amane bagira bite bana Who cares? Go visit Riney. weyemeye ko basigara muri gereza hakuno imageragere yasigaye hakuno imageragere abanza agiye kureba Ronnie Rhino And now where we started. hakuno sasa hasigaye byose byatangiriye yaje kureba ka Rhino yaje guhereza hakuno inshyushyu yanapfuye gatuzwe n'amata gatuzwe n'inshyushyu I'll visit you soon, Riney. turongera dusubire mu nyuma Ronnie Just that. I'm sorry. wihangane aramukunda cyane disi yakoresha agatafari ageze hakuno hari abo yabonye hakurya ni abasirikare soldiers Beauty. Babala. yewe urabona ukuntu bimeze fata ibi ngibi sasa hari byamuhaye ku ruhande All right. sawa sasa bajya hakuno mu ikamyo bajya mu ikamyo icyuki Very important. rero ni ingenzi cyane naje ku ruhande ibyo bari gupanga ni Fearless We all get it. ceceka guma aha ngaha ntumurikire Only one of us. ntimugire ikibazo ntimugire impungenge Let's go. saza ku ruhande kaza hakuno ku ruhande harimo ibibunda harimo ibikoresho ibapoca kitsimba hakuno kumbe ni abasirikari bamwe abahigi ni inyeshyamba bajyangwa isigara ku ruhande bajyangwa iramoko sasa turi mu majyangwa irasubireyo sasa kaka Rhino Fearless? Fearless arabasha amagana Fearless Fearless? we Where's Fearless? I don't know. Is it Fearless ntabwo mbizi gone? yagiye I don't know. Look at dog. reba imbwa hakurya Hated. Something's wrong. bisa nkaho hari ikibazo gihari imbwa iri hakuno
imbwa nayo irakurikira sasa ku ruhande tangira kubayobora. Fearless has gone with them. Sasa bisa nkaho Fearless yajyanye nabo. He could get himself killed. Mana nyagasani bajyanye baramwica, mana nyagasani baramwica ku ruhande. Ronnie, Sasa Ronnie I'm going after them. Ronnie akurikirana. Come down! Sasa ku ruhande nta kindi cyabaye. Nta muntu n'umwe uzigira udukeka kweli. Batangiye kugenda bigamba n'ibinyeshyamba. Umva tugiye kwica za Rhino. Bombi baraza kuza gukanguka. Baraza gukanguka kwica za Rhino zigera kuri 15. Zombi zapfuye. Bari kugenda bikina. Bagiye kwica za Rhino. Bagiye kwica imvu. This is wrong. Mana nyagasani bisa nk'ari ikibazo gihari. Wrong. Beauty, do you like money? Ese ukina amafaranga? Then think about the money. Ubona amafaranga ni buri kimwe. Everything money. Kila kitu cyose muri isi ni amafaranga. If you have money, you can go live in Dubai and be like a black princess. Amafaranga nagatangaza. No. You don't need brains for that, eh? Sasa kuno ubu nibo bacuruza amahembe ya za Rhino. Abarinda bo bagambana bakayatanga. Yeah. Cyuki ndetse umva ninde boss wawe? Who's your boss? Boss wawe ninde? Sasa na kindi cyabaye. Who is your boss? Boss wawe ninde? You are. Yes, I am. Niwe boss. Nije boss wenyine. And Nije boss. everything I do is right. Sasa kuno nta mpamvu yo kugira ubwoba rero. Everything I say is true. Like Zuma. Birimwa byose tuvuga kuno ni ukuri. Shalozi. Baba. Nta mpamvu yo kugira ubwoba rero. Yewe nta bwoba. Don't forget that. Don't forget. Yeah. Nta mpamvu yo kugira ubwoba rero. Tujye hakuno sasa aho bari inyeshyamba hakuno hari icyo bumvisha. Kumbe sasa dore ngo sasa barabona hakuno muzimu. Yewe data ni ikizombi we. Uwo mutabari ni ikizombi sasa ku ruhande. Ni ikizombi. Yewe mutabari hakuno. Yewe data turapfuye. Fata imbunda banikirusha. Kumbe sasa karazimbutse ku ruhande yewe data. Yakomeza katafari hasi shaka. Yeah, the Furious. Ntabwo. Sasa hari yabonye abamotari bari guca. Dore abamotari bagenda kuri moto bayitenze ushaka. Dore moto ngo ziratenga. Dore ngo moto ziratendeka. Dore moto itendeka mamaje, dore moto mamashenye. Dore imitendekere. Polisi yandikire. Muhagarare dore zombi. Dore ikidayimoni. Dore dayimoni mamashenye. Sasa moto hakuno. Dore moto. Ubu bari rukate shaho. Nabo cyenda hakurira bwaka. Ibintu byose byabaye umwanda. Byabayira. Ibintu byose byabayira. Bani na kindi cyabaye. Gusa za Rhino twamye zigiye ko bazapfa. Yeah. Kumbe ku ruhande. Yabonye dogi. Don't my doggy, you found me. Yeah. Rebye hakurya kumbe dogi ntabwo yaje yonyine. Sunny nawe yaje. No way. Ronnie nawe yaje. Stay behind. Ronnie nawe yaje ku ruhande. We thought I'm never gonna see you again. Hano ndafite ubwoba ko ndogi kuba twakunya none. Dolph is not a ranger. He's the Bakinga bagiye kuba. biggest poacher on earth. And I heard the men talking. Sasa kwani bombi nabyumvishe ba Dolph bagiye kuba bafatanyije sasa kwani n'abahigi bahiga za Rhino bagiye kuba bazica. Save the rhinos, son. Kanye dufite ko twatabaruza Rhino. They're gonna kill them. Bagiye kuzica. All poachers. Yeah. Bapucha bose. We have to stop them. Dufite kubahagarika. They armed mercenaries, Fearless. Hakuno sasa hakuna tabara. Turakurikiza sasa. Yes, I found him, thank God. Listen, these men are the poachers. Sasa hakuna n'abahigi benshi. And Dolph is in... Sasa na Dolph nawe abirimo sasa n'ubahagarariye. Tell the police... Amarezo hakuna atangira gucika. We're going back. What? No! Fearless. Dusubire inyuma Fearless. If we tangle the... Bari abantu ni benshi. Those... Batwica turamutse tubakoreye. You, me, Dog,
and little Riney. Ntago twagati yanjye nawe n'imbwa hamwe na Rhino ntago twabikora. Dog, Imbwa. come with me. Wowe urajyana nanjye. Rhino nawe. Rhino. You stay with him. Wowe ugomba kuguma ahangaha ugasubirayo. Paris. To walk on, Sunny. Yeah. Okay, we'll track them and see where they go. And then I'll call Ruby again and she'll tell the cops. Now that's really a good plan. Pango mwiza hako kurane kwibira ko sasa Paris aragenda wenyine baramuri gasoro nanga mpango mwiza bagomba bambangara police. Bambangara police. Na kindi cyaba ku ruhande. Sasa nyesha bazaze gukambika hako. Nyesha bazaze gukambika hako. Ni mu mugoro ni mwijuru. Maybe a scout or a corruptor. Kumbe sasa cyado hako no cyo bajya amafaranga kikabereza uburenganzira bakica za Rhinos. She doesn't look happy. Sasa biragaragara aho sasa Beauty we ntago yishimye. Sting in the morning. Ntago yishimye nagafatanyije nuko bigaragara. Slight. Those guys will be killing rhinos. Jinga bagiye kwica za Rhinos. Bagiye kwica ingura. Hako ku ruhande. Beauty biragaragara ko atishimye kwireba muri bayinocura. Damn, no signal. Na sinyari. What are you eating? Yakabwana. Uri kurya ibiki? Leave it. Kwe nako kurya ibiki? Wow. Madwallas. Sasa kuri biri hakuno. Ni ibintu zo bimeze nk'ibihumyumye. Take your brain, you see? Yingibi umuntu abi hakuno arasinzira. Crazy. Atagwa hakuno abanga umusazi. Bloody army go. Atabanga umusazi ubwongo bwe bagatabura. Bitabuza ubwongo umuntu akaba umusazi. Akareba icyezi. Which might just develop. Bingibi ni amahirwe yacu za ku ruhande. Hari babonye umuntu ashobora kuba yarya gasinzira akaba nk'umusazi. Yeah. Narebe neza akareba icyezi. Nta kindi cyo ku ruhande. Bwarinze bw'isi. Sasa bari hakuno bapanze kuza kwica za Rhino. Kumbe sasa bariye kava. Yeah. Ninye shamba ziri mu ishyamba ziri muri nyungu. Hakuno dore imitekere hakuno. Frightened. Only fools don't get frightened. Sasa hakuno ugiye kubabeshera mu biryo. Mu mirire yabo. Baze kumera nk'abaturubuye nk'abasazi. Okay, go. Kaka kanya genda sasa cyomo kugenda. Aramwoja. Ajyo sasa. Yeah, ni Furious nabwo. Furious. Aza kuno hari gisafari y'abatekemo. Aza kuno yitonze yububa. Aza kuno yububa to. Afata hakuno ibimegere. Hakubitamo hakuno dore uburyo bicumba. Yeah, bakubitira imegere sha. Bakubitira imegere sha. Akubita imegere. Bakare urakora cyanga. Urakora cyanga. Ndekura. Deka. Nekura kana kaje hakuno gatakamba. Gafen. Urakora cyanga. Umva kana tugafasha kunkora. Wayiwe. Uri kuneka, uri kunkurikirana? Nobody. Please God, no. Urinde wundi uri kumwe nabo. Na wundi muntu hari. Bastard son, ne? Umva byanga byakuri kumwe na cyana cyane ukora kiriko bicyasana. Nalone boss. Umva bisa nkaho se mwana kiri ari kumwe nacyo n'imbwa. Ari kumwe n'imbwa ku ruhande. I came in your... Wageze hanga uti. No. Sasa naje muri ya kamyo. Niwe wa muginga wishaba dukanze kujya wuni zombi sha. To ategeje kandi zombi sha ari kivejuru. Umva. Mushakishe ryo mu ishyamba. Cyangwa byakunda ikindi gikurikira. Mwembe mushakishe hakuno. Hari abandi bahari. Mushakishe hirya no hino. Nimbura mukababonye mu bice. Sasa dore ndatanga itegeko babona babice. Babiri hakurya n'abandi babiri hakurya basore. Akana mukajyana hakurya ari. Munekure gatanya gutakamba. Please don't have Beauty we n'abana. Umva ni mubabaze nako turabaza. I'm just going to prepare him for the feast. Sasa hakuno baza n'imbunda. Bahige n'abandi. Bababona babica. Nta bintu byinshi. Dog. Yakabwana. Kumbe imbwa zariye kumegere sasa. Imbwa zariye kumegere zizatangiye kuba nk'insazi. Zariye kumegere mama shenge dore dogi. Tangira kubona hakuna kabwa intagakobwa kabaye agakobwa. Ibona Rhino yabaye agakobwa. Rhino kangubangurire. Iza kubangurira. Yayibonyemo imbwa genzi yayo. Kumbe bamuginga butafata ku ngufu. Yatangiye kubona imbwa mugenzi yayo.
Watch him. Yeah, imbwa yariye ku megere. Yariye ku megere. Umva ndashonje mani bigira imyaka hakuru ku ruhande. Abandi basore baze baryesha muze muryesha. Muze mubanze mufeke. Abari bagiye ku mihigo bose baze bafenge nyakura. Ah man. Basi ibi nibye boss man. Asa hakuno kurya nago bazi ko bashirimo kangukumve. Pa! Alright. Good. Boss, Boss we. what did you do with Fearless? Hakuno turibaza ibi. Turakora iki Fearless? I did something that busted Sunny. Umva, je naza kuba nakucura muginga mwana wakanagira ukara bya sana. Never forget. Urumva muginga byose bizo ko byarangira nabaza ko bamwica. You don't want to go that way. Okay? Cookie. Sasa mfite ubwoba. After chef. Bose wanyu ni ngewe ni ngewe bose wanyu. Man, that way, huh? Arumva kure buryo biryoshye. Buryo ni hatari biraryoshye. Ni fresh. Sasa ku ruhande. Batangiye gusinzira hakuno ku ruhande. Batangiye gusinzira ibyo baririyemo hakuno ku ruhande bimeze nk'uburozi n'imegere. Tangira kubona ibirakuryo byose ni ibigurube mama jenge. Ni ibigurube mama. Prima hakuno. Bombi babaye ibigurube. Tangira guseka mama jenge we datawe. Abona byuti hakuno nawe yabaye ikibwa kinini to. Yewe datawe. Ni skwingi mama jenge. Kumbe hakuno yabaye ngwangwera umugisha ngumwe inkota bene abana hakuno kiri muri yoka yewe bombe bari muri swingi turi swingi imbona zitangira kugwa hasi amasana kugwa hasi kumbe sasa bombi imegeri zakoze we zawe bajyanye muri swingi dore icyo bita swingi bombi bagiye muri swingi jawe Fearless. We kumbe Fearless naho urahafi fata imbunda ku ruhande sa hakurya atangira guhambira ibigoryi hakoresha ku ruhande ashaka guhambira ibigoryi sasa atangira kubita mu murunga Fearless nabo yacomotse hakuno imbunda hakuno arazifata yitonze abaka imbunda sasa bashaka kuza kwisha za Rhino bashaka kwicimura nightmares from hell amagara Fearless wapi Fearless tenya kabwana mama jenge yakubise umugono jawe no yariye ku megere zabajyanye swingi filimi hakuno sasa nibwatinze barakwereka busubuye mu gitondo aho za Rhino zihurira barakwereka Fearless ahantu yajyanywe wahanari arahambiriwe kureba hakuno hanari ntaga hasi kureba hakuno ku gasongero shaho hari ku mpanga ku giti hejuru cyane hasi ni bari ya bari bikirenze hasi hari ingona ahangaha aho manuka gato kidogo ingona zikurya ahanga umanuka gato kidogo ingona zikurya hakuno ku ruhande kurikira filime igiti gitangira kwikanga dore igiti gitangira kuvunika hakuno ku ruhande yapfuye hasi hari ingona shawe ubwo hasi ingona zigufekenya Fearless ni mu byago Fearless nawe Fearless wapi imbunda hakuno izi kuzitwika shawe imbunda yazigeze inkwi Wake up. kanguka nyakabwana That way. Somewhere go. genda ujye gushaka Fearless nyakabwana hariya yibwira ajya gushaka Fearless imbunda hakuno ziri gutwikwa imbunda za bapoca ziri gutwikwa fata amasasu yose ajugunya hakuno kandi isasu mu muriro shawe ririrasa isasu umuriro ririrasa kandi cyushye ririrasa sasa ku ruhande aza kwisimba hakuno mu gitondo busubuye kumba aho bari nimugatinye sasu twatewe dore isasu sasa
twajwemo sasa twatewe ariko yaduteye byahe kumbe sasa Sani Frank yabakoze agatego yabashize mu gatego bombi karabaye bombi bahambiriwe ikigoryi zako ndapfuye kishako no masasu kigoryi dore kigoryi masasu yabaye masasu sasa Rhino hakuri gusirimbura Rhino genda uhorane nyokosha Rhino genda uhorane mama wawe genda uhorane mama wawe Rhino sasa Rhino jya guhorera nyina tura amasasu ni menshi amasasu ni menshi shaho genda uhorane mama wawe Rhino jya guhorera nyina Rhino ijya guhorera nyina kani karoni Waringa ibigoryi bitangira kwihambiranya turapfuye birihambiranya yewe mumfashe help me asa mumfasha bamashenge basa byumfasha shaho sawa sasa sasu yewe kize hakuru kuri moto sasa moto yanjye kigoryi sasa fata moto ndagiye kuza moto kigoryi mama shenye dore parking yabaye imbishabo parking enough yabaye mbi sasa bari hakuno Roni yabirukankanye Roni komero Roni garuka hakuno Rwanda yirukanka ndapfuye mama shenye kombe sasa ni nari muzana inyama bana abantu muzana inyama hakuno Rwanda muzana inyama hafi ni mu mazi dore nari sasa nari jya mu mazi sasa nari nabakurikira mu mazi sasa cyagiye kijya mu nzu kishabo cyagiye kijya sa muntu zishabo dore inozi inzukira ndapfuye we mutabara we dore inzukira we inzukira sasa kuba hakurya abonye amazi yijugunya mu mazi ndofu yewe inari yagiye kumbe mu mazi harimo ingona harimo sasa imvubu turapfuye we dore imvubu mu mazi imvubu shaho ibintu byakomeye hakurya sasa Roni iri kwihorera nyina Rhino iri guhorera nyina we mutabari abaginga mwe gusa naputi nawe yakubitiwe jawe cyuki aza hakora umujugunyo kandi itsimbe mu mujugunyo yitsimba mu mujugunyo ayowe kuno ari gukokinga Rhino kubita kigoryi yewe data we ngo bakuno hari cyagwirije jawe ayowe kumbe na wagiye hakuno harimo inzoka kumbe hari mikasiro shaho inzoka kumbe iyo data we kone ibintu byabaye irabo sasa cyadofu ahantu cyaguye mu gacumucumu shaho twatunyamaswa tugira amacumu napfuye hakuno yewe napfuye ubucumucumu bwagiye mu mitafari shaho dore imicumucumu ayiwe kumbe kure bakurya Karolino cyangwa kubisa ibitisi dore ngo cyangwa kubita ibuye Ferris n'abahari ari mu byago ari kure cyane Ferris ari mu byago ingona zishaka kurya nyama yabaye coma igiti gitangira kuvunika sasa kurana dore igiti kiratangira kuvunika sasa kureba hakurya urabara kumbe sasa kuhande dore dongi sasa iraza sasa kuhande bajyango oya igiti sasa ukibira byongera nuko kivunika Ferris ari mu byago yewe nyakabwana Ferris dore hanga ku ruhande sasa nyakabwana ku ruhande kureba hakurya sasa Ferris ari mu manegeka Ferris ari mu manegeka mu hakurya Cuti arakurikira Ferris dise Cuti pe nanubwo yarifite nubwo bw'ibyose nta n'umutima mubi Ferris ntago areba neza kuba ageze kurya dore nete ziramanuka sasa burazo ziramanuka sigo hasi ntago areba yatambaye nete ntago bareba alright sawa gira ikibazo tangira gusatira kandi kwibiriro byiyongera hakuno hasi hari ingona gutabara Ferris ni ikibazo tuza ndaje hari inzukira shaho
hari inzukira ashaka ku ruhande inoze akunda afata umugozi atangira kumuhambura fata imbugita atangira guhambura Fearless icyuki ntabwo areba neza yatambaye rinete za Grace ntabwo areba neza yatambaye ibirahuri ndamwino buhoro yakabwana tabara boss kumbe igiti napfuye narabaye nyama ni nyama ya Choma nyama ya kuku ni Choma igiti cyaramanutse dore ngo kiravunika sasa kuvunika nyama ni nyama ya Choma ari kuri umuntu tumurya ariko kuri umuntu tumurya sasa nyakabwaniza gukura sasa komeza byiza cyane dogi nibwo itangira gukura sasa ubu yamaze gato ngo bamanuke nyakabwani itangira gutabara ndaburaye kweli nabwiriwe none ndaburaye ayo databaye bintu byabaye rabushaho nyakabwani hakuno ushaye yaratabaye abuze gato cyane ibintu byari bibaye akazi keza dogi nyakabwani sasa hakuno ku ruhande aje igipfizi shaho kimura shaho turi murasha yavuye shaho icyo bita imura sasa bapoca baracyahari kumbe aho bari mu giti zakuni kamyo ngoryi biparika hasi nabagingana bakapiruni tangira kubona ku ruhande fata umuriro barakicwe n'uburo kiza ni panu kuri Frank kumbe sasa haje shanye na shaho haje igipfizi shaki ngura shaho ikatesha hakuno sasa moto sasa ku ruhande kumbe Caroline ukahambiriwe Karen ya kuri yanjye nuga kuri disi nakana gatoya ntagire ikintu gakora I need an infant horn. ntugire ikintu mukora You killed the mommy! wishe nyina And now it's her turn. Don't be crazy! oya we ntuwishe akana batangiye gutaka kwigeze n'ibiciro ni Worth $1,000,000 to me. sasa hakuno ku ruhande inyuma yacu hari icyaje shaho inyuma yacu hejuru haciye indege shaho haciye indege bari bahamagaye polisi inyuma yacu hapfuyeho shaho inkura nini shaho hapfuyeho inkura dore inkura yakubise ikigoryi mu kirere shaho ikigoryi kinjiremo indani hakuno bakijyane mageragere gufungwa umwami Rhino w'inkura Rhino ikigoryi aho ngo niho wakubereye Nice catch, beauty. bose ubikoze neza beauty ugifashe neza ikigoryi hakuno udisi Carino bagahambure batanye guhambura ibintu byabaye amahirwe ifite ibiro shaho nyakabwana hakure n'abafasha ibintu bigenze neza kweli yewe bayinomeza ute abaze ko tukigiye kuba cyakica byombi byari bibaye nko birangiye And dog, you are a super flea bear. sasa imbwa iri hakuno ni agatangaza imbwa iri hakuno Fearless n'imbwa yiwe bombi ni agatangaza Fearless ni agatangaza n'imbwa yiwe ni agatangaza sasa umwami wimura nawe yaje ku ruhande bisa nkaho bari babonye amahoro And we, sasa hakuno icyadutonyeje hakuno the Nambodian government, will play our part in ending sasa na nyirakuru wanuza nawe yaje hakuno ku ruhande wa Fearless Africa bari hakuno kugira ngo sasa bashimire hakuno abantu batabaye za Rhino and wiping out evil trade sasa dore na Carino ako kaje ku ruhande Carino worldwide. abantu bakumye amashyi dore disi byambaye Thank you, Ambassador, for nagushimiye cyane ambassador hosting this event. Sunny, abantu tugomba kuba sasa ku ruhande Fearless, arashimira Sunny na Fearless Dog, and Riney. ndetse n'iyimbwa hakuno ndetse na Rhino
You did something so bombi hakuno bakoze ko bashobora kose truly immense. batabara sasa za rhino It's given new impetus to saving our rhino from extinction. gusa ariko twemba akanya twemba ko twako dushobora kujya dutabara muri make inkura zose ako twashobora kose batangiye kuba amashyi bino nagatangaza kuri Person who set this whole wonderful adventure in motion. sasa hakuno umuntu ujye kuba twashimira cyane kurenza abandi bose bagomba kuba bashimirwa muri abo bose twavuze Fearless. uwo ngo tujye kuba twashimira ni fearless yewe nazi ngo ni njyewe uranshabije baragize iti shaho fearless hakuno bamuhaye ijambo fearless bamuhaye ijambo Come with me, Rainy. Ronnie ngo nujyane nanjye come with me ngo tujyane yaje ku ruhande fearless ajyanye na Ronnie kandi ku ruhande ngwino nyirakuru arareba ibintu byose byari bibaye nkaho byarangiye amahoro byagenze neza I am a child. Tribe called People. batangiye kubamufotora amafoto ku ruhande yarabaye umusitari I have this to say. sasa ku ruhande n'abantu bose bagomba gukoresha kose bakita kuri izi nyamaswa bakita kuri ku nkura With whom we share our nazo zigakura zikaba nyinshi right now kuna yapfushije mama wayo Rainy. Ronnie I am so sorry babarire for the pain that we have caused to your tribe. aragahumuriza apfushije nyina Sorry about the greed, the cruelty, and our killings. Please forgive us. sasa kuno utubabarire cyane abantu twakora gukoresha tukica inyamaswa gusa ariko twembi hamwe dusabye hakuno zarabaye inyamaswa zose zimura imbabazi zimura imbabazi utubabarire To God of all the tribes, that He would lead us to a beautiful and better beginning. bizongera bibe byiza nk'umunangiro uko byemeze mu mbere Thank you. ndabashimiye cyane bombi nk'abantu yaje hakuno asa nk'ahagarariye abantu basaba imbabazi inyamaswa zose zikomeje kuba zakwicwa muri parike guhera uyu munsi ngo ntibizongere kuba byaba zigiye kongera zigira amahoro nk'uko byemeze mu mbere ntabwo uragira ikintu uvuga sasa ku ruhande nacyo cyavuye ku ruhande bari bakoranyemo kugira byabaye agatangaza fearless ku ruhande bashizeho kwijunda hakuno na basade nawe abonye ko kuba baba intwari baruje umutima abantu bose congratulations kweli From the surgeon? ibintu agatangaza Like an eagle. Chef Sonny. nawe ari kureba neza ku ruhande n'ibyabaye agatangaza Did it for you, Ruby. Sonny, sasa hakuno Sunny you did it for yourself. nawe disa kuno yari yaranje How did you do that? utazi ubikoze utara nanjye mubinkore nagaka nawe ashaka kugira ngo akururwe hakuno itunuza nanjye mu mpobere imitu nta kindi ku ruhande barakora kagenze kararangiye cyangwa karatangiye hakuno batangiye ko barya udufoto bakomeje kwishimisha byari bigenze neza Rhinos bari bashaka bazarokoka umuco kuri tukikiro turabakunda cyane biracyari dafite entertainment bimeze turabakunda cyane Sankara and William muzikuri sa kuyende kuva muri the future entertainment twese tuva muri the future William the future ndetse na Sankara the future kuyende the future entertainment mwakoze kuza turabakunda cyane ciao ciao